Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum. Ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata qati'ai qati'ir rahim." Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balligh ilaina Ramadan. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia raya nyoe, bertepatan dengan malam pergantian tahun daripada tahun Masehi 2024, insya Allah siat teuk akan meugantoe kepada 2025. Bertepatan dengan tanggal 1 daripada bulan Rajab daripada bulan Hijriah. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, Allah bri keberkahan kepada geutanyoe. Allah bri perlindungan lam udeb geutanyoe. Allah jaga kehidupan sampoe maté geutanyoe. Tameudoa bak jamaah nyang mulia nyoe, seumoga singoh watée tawoe bak Allah, beutawoe bak Allah lam keuadaan husnul khatimah. Salah dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam donya hantom takalon wajah Nabi, hantom tadeungoe su Nabi, hantom tamat jaroe Nabi. Tameudoa bak Allah beureukat rindu tanyoe keupada Nabi Muhammad, tatem peubuet suroh Nabi, tapeujiôh daripada teugah Nabi. Tameudoa bak Allah singoh uroe akhirat geutanyoe banmandum beumeurumpok syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keupada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Takzim, penghormatan lôn tuan istimewa kepada pimpinan Balai Pengajian Nurul Hikmah beserta keluarga dan dewan guru. Tameudoa bak Allah ureuëng-ureuëng nyan beugeusabe-sabe geujaga lé Allah, kareuna ureuëng-ureuëng nyan ka geujaga aneuëk-aneuëk geutanyoe. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik Pulo, Teungku Imum Syik, Teungku Imum Gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, abi, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai beuet nyang na di sekitar teumpat nyang mulia nyoe. Takzim hormat ulôn tuan istimewa kepada Ketua Pemuda dan unsur kepemudaan gampông, mak, ayah, adék, abang, nyang hana mungken lôn tuan sebut satu persatu, insya Allah geutanyoe banmandum mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istimewa kepada Teungku Zulkifli, sahabat ulôn tuan, nyang ka geuundang ulôn tuan nibak malam nyang mubahgia raya nyoe bak balai pengajian Nurul Hikmah nyang mulia. Aneuk-aneuk miet duek beugöt, eunteuk na hadiah bak lôn. Hadiah 50 ribèe. Aneuk agam 25, aneuk inong 25. Eunteuk neukalon jak Teungku Jul nyang duek paleng göt, paleng rapi, nyang hana peugah-peugah haba, nyang hana jak bloe-bloe kacang. Nyang hana beudôh-beudôh, adak jak bloe kacang, ibalek lom bak sot jak duek. Neukalon nyang hana meucukéh-cukéh ngon-ngon jih, nyan tajok hadiah eunteuk. Nyoe nyang duek icong balèe aneuk-aneuk miet nyoe hana meurumpok hadiah. Karena lôn anggap kon lé aneuk miet, ka ureueng syik. Karena ka icong balèe. Mak ngon ayah sekalian nyang geupeumulia di Allah, ulôn tuan lakèe meu'ah agak teulat bacut. Bak ulôn tuan nyoe ka teulat trok, karena ulôn tuan jareueng that neujak bak dakwah teulat. Ulôn tuan malam nyoe teumpat ulôn tuan dakwah 129 malam. Malam singoh malam keu-30. Mungken ka leubeh ulôn tuan jak dakwah karena nyoe ka itamong lam buleuen Rajab. Dari Mulod phon itamong Mulod sampai malam nyoe gohlom abéh dakwah ulôn tuan. Nyoe malam nyoe malam paleng teulat jak dakwah. Nyoe teulat karena na masalah bacut mak. Lhèe uroe nyang lalu Bapak Kapolres Aceh Utara geutelepon lôn tuan geupakat doa bersama bak Polres. Lôn peugah lôn hanjeuet karena na acara di Peudada. Neupeugah lé Bapak Kapolres pajan jeuet, lôn peugah nyang jeuet abéh asa, oh bèk, abéh asa na ék pangkat anggota. Abéh mugreb kiban, jeuet lôn peugah, tapi peugah haba 15 minèt, keumudian meudoa, keumudian neuintat lôn ngon moto patroli meunyoe jeuet. Geukheun Bapak Kapolres, oke, kita laksanakan. Maka malam nyoe mak, nyoe ilôn mantong mumang. Lhok Sukon keunoe sijeuem 20 minèt neukalon. Iplueng moto cukup tiga, lôn duek ikeue. Rhem bak supir, tapi lôn ikot-ikot kurhem mak. Watèe culok-culok droe moto nyan. Geukheun lé Pak Kanit nyang ba Pak Jal, "Teunang Teungku." Igobnyan teunang, tanyoe karab meuninggai. Nyoe meunyoe seandai jih lôn peugah, meunyoe muntah lôn, meunyoe na masalah lôn, na ék droen peugah haba. Gobnyan pih hana siap. Nyoe agak leulah. Peugah haba hana trép mak, 15 minèt. Cit neukalon. Nyang keuhinan hebat jeuet keu Teungku. Mulia dah. Bunoe beungoh bak PAG Arun ngon Presiden Direktur Arun. Peugah haba 20 minèt. Tasyakuran, keumudian gantoe thon. Bak Polres peugah haba 15 minèt. Hana trép-trép. Bunoe di Arun 15, 20 minèt peugah haba ijok péng 5 juta. Bak Polres nyoe peugah haba 15 minèt ijok péng 3 juta seungoh. Malam nyoe di Peudada 2 jeuem geuyue peugah haba Teungku Zulkifli. Taneuk kalon padum geujok péng. Nyang bèk meunoe Teungku, bak goe 15 minèt, 20 minèt, péng cukup le, trok keunoe 2 jeuem tren BO. Nyoe han puléh mumang. Keunan ya, ya, ya. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Luar biasa malam nyoe. Meunyoe ulôn tuan kalon memang barô gleh lampôh nyoe. Jadi, Teungku Zulkifli meunyoe peureulèe beugleh lampôh, peugah dakwah beuleu-leu. Nyoe meunyoe minggu keue ka kutoe lom lampôh, peugah dakwah lom deuh. Insya Allah gleh sabe-sabe. Meunyoe bak lôn nyoe bèk sampai jeuet keu tanggong jaweueb daripada pimpinan dayah atau pimpinan balè. Aneuk tanyoe jak beuet inoe, geutanyoe beumeurasa tanggong jaweueb keupada balè nyoe. Balè nyoe kon atra pribadi, balè nyoe kon atra gurèe, balè nyoe kon atra umi, balè nyoe kon atra Teungku Jul, balè nyoe atra tanyoe beusama. Geutanyoe na peran maséng-maséng untuk geutanyoe ka han ék taseumeubeuet aneuk miet. Maka lôn peugah meunoe gurèe, nyoe lakèe meu'ah, sigohlom tatamong. Nyoe han teupeu peugah malam nyoe, tapeugah keu mulod, beu lé mulod ka abéh. Nyoe mak, nyoe mulod hana lé, tapeugah keu mulod malèe, ikalon bak YouTube, ikalon teuk bak TikTok, igob, Teungku nyang kok bangai. Mantong geupeugah keu Nabi, buleuen-buleuen mulod hana lé, mantong geupeugah keu Nabi. Ilôn malam nyoe payah kumita-mita bahan, peugah masalah boh manggih mantong malam nyoe. Kampung wék-wék jih hana bu. Lagèe jih geuchik. Ka, ilôn nyang hana miet kugeureutak ayue. Nah, yo, ka jak bak mak. Watèe tageureutak, teutap bak mak jak, han bak ayah. Ha, meunyoe bak ayah, gede, gede, gede. Ha, meunyoe mak geucok geu-um laju. Memang aneuk miet na duek ngon ureueng inong, na nyang duek ngon ayah, pat saboh sagai. Nyan antara dua nyang duek ngon ayah. Nyang peurtama hana lé peurumoh, nyang keudua yö keu inong. Nyang pih hom na peurumoh. Kemah gurèe. Nyang dah muphom that. Kemah. Tapi rata-rata memang hana cocok jih aneuk iduek ngon ayah. Karena ayah geupie rukok. Hana cocok, aneuk miet cocok jih ngon mak. Watèe ngon mak, watèe geu-um meunoe jih ka nyaman aneuk miet. Aneuk miet watèe iduek ateueh mong mak geu-um mak, nyan lé ka hangat laju. Nyan bèk lé aneuk miet, ayah nyaman. Aja teh bèk lé aneuk miet apa? Mak ayah sekalian nyang dipeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Itanyoe tatulông balèe nyoe teungku nyoe kon atra teungku imum. Nyoe balèe nyoe kon atra umi, balèe nyoe kon atra gurèe, atra tanyoe beusama. Itanyoe tatulông lam kapasitas tanyoe maséng-maséng. Contoh, i teungku-teungku nyang na ileumèe geutulông balèe nyoe ngon gak seumeubeuet. Nyang jeuet-jeuet seumeubeuet. Oi, gobnyan jeuet kitab Bajuri, gak peubuet kitab Bajuri. Oi, gobnyan jeuet kitab Matan Takrib, gak seumeubeuet kitab Matan Takrib. Oma ilôn teungku jeuet keu qiraah, teungku ilôn gak su bacut dan jeuet keu tajwid, jak peubuet tajwid keu aneuk miet. Ureueng nyang na ileumèe tanggong jaweueb keu balèe gampông nyang mulia nyoe teungku ngon ileumèe gobnyan. Geukheun i Pak Geuchik, ilôn hana ileumèe, meuri. Jadi meunyoe memang hana ileumèe, idanoe na jabatan Pak Geuchik, ngon jabatan bantu. Paleng kureueng meunyoe na péng-péng, agak keunoe bacut. Bèk peugah-peugah hanjeuet, kana ho laén pih jeuet. Itanyoe sampai ka lheueh peugah-peugah, meunyoe balèe hanjeuet, meunyoe peugah nyoe hanjeuet, meunyoe keudeh hanjeuet, meunyoe keudeh hanjeuet, ho nyang jeuet, jeuet hana ho jih. Ijih meunan, tabantu ngon jabatan, sama nyan jabatan. Nyoe peue nak peugöt? Oh, nyoe nak peugöt mulod. Kheun Pak Geuchik, bak lôn na péng 2 juta, pat na péng leubeh gampông bacut. Oh, nyoe nak peugöt Isra Mi'raj, pat bacut. Tabantu, seulama na jabatan. I Pak Geuchik mantong udép tanda tangan. Teungoh geutanyong jabatan nyan lé Allah. Nyang na ileumèe bantu ngon ileumèe, nyang hana ileumèe bantu ngon jabatan nyang na jabatan. Ilôn hana ileumèe, hana jabatan, tapi na péng bacut kaya bacut bantu ngon harta. Beuna bantuan, bèk kaya-kaya keuh paléh. Mentang-mentang droe ka kaya, mentang-mentang ka éh moto, mentang-mentang ka na buet lhèe boh, mentang-mentang ka na aneuk buah han tem bantu lé agama, nyan atra Allah bri. Meunyoe geucok pulang lé Allah, tiga sagai geucok pulang lé Allah, tabantu agama. Nyan lakèe meu'ah, nyan ramè that lagèe nyoe ureueng kaya kriet-kriet that. Ureueng kaya hana geubantu agama. Ilôn lôn kalon meunyoe bak mulod ureueng gasien nyang cukup teuga khanduri-khanduri mulod. Ureueng gasien geujak ba bu mulod ngon becak, saboh-saboh dang geujak ba khanduri mulod. Ureueng kaya ubit raya geuba moto, ngon rantang geubiji deuh rantang. Hana cocok sagai. Meundéh ureueng kaya ngon dalông payah geuba, pakon, kana le péng. Nyoe ureueng kaya-kaya bantu agama Allah. Tapi mak lôn peugah bak droen, hana mangat jeuet-jeuet keu ureueng kaya. Mangat that ureueng gasien. Nyoe ku hana mangat ureueng kaya. Ilôn ka lôn peurasa. Ilôn gasien ka lôn peurasa, kaya ka lôn peurasa. Jadi nyang bak ureueng kaya, hana mangat ureueng kaya. Ureueng kaya nyoe susah. Makin le péng makin susah. Itanyoe gasien hana susah, pakon hana péng. Teuntèe nyoe hana susah, hana péng, susah. Memang tiep uroe lagèe nyan. Cit neukalon di gampông ureueng kaya ngon ureueng gasien, beda-beda ureueng kaya ngon ureueng gasien. Di ureueng gasien meunyoe geuneuk jak bak dakwah meunan susah geutan, geuteubiet aju. Pintoe hana gunci. Pintoe rumoh geutok na mantong, hum. Dan nyang di aneuk hana gunci pintoe keu mak, hana guna. Mane pat kulkas ubit raya cut pancuri, hana udép lé. Mane pat TV ubit raya, kok trép hana hu lé ka TV nyan. Nyoe gunci pintoe watèe na kah sagai, pakon bèk icue kah di pancuri. Nyoe nyang jeuet cit kah icue pancuri. Neu ureueng gasien, nyoe ureueng kaya cit kalon, sigohlom beurangkat jak peuriksa pintoe likot ilèe. Jak peuriksa pintoe keue, le na pintoe kayèe, na pintoe bukon lom, nyan pakèk CCTV lom, cit kalon. Nyang pantau sabe-sabe rumoh. Geupantau di peurumoh. Eh, na pancuri agak? Maka lah, Pak Mila koke agak. Rab hi pancuri. Neukalon bahagia ureueng gasien ngon ureueng kaya. Maknanya lakèe bahagia that ureueng gasien. Di gampông nyoe leubeh cit kalon na ureueng kaya, na ureueng gasien. Leubeh ramè aneuk ureueng gasien dan ureueng kaya. Ureueng gasien ramè-ramè aneuk miet, hana pikeran nyan. Ya, ureueng kaya, dua boh mantong, lhèe boh mantong, hana mangat teuh. Ya, teuh putra tabi, putra tabi péng keu lé. Ureueng gasien hana pike-pike, pajoh, pajoh inan laju. Ureueng gasien keu ramè-ramè aneuk miet, kalon, lakèe mak. Pakon ramè aneuk miet ureueng gasien? Rumoh ubit. Ramè-ramè. Saboh kama, saboh kama tamu. Di ureuëng kaya na limong boh kama, ya deuh éh lakoe, miyueb éh peurumoh, hantom meurumpok, hana aneuk miet. Tanyoe asai meurumpok, meujungok aju. Meucukai-cukai, meucukai-cukai, ka lom keujadian. Uroe akhirat mangat jeuet keu ureuëng gasien. Uroe akhirat singoh saboh-saboh geucok lé Allah. Lakée meu'ah. Saboh palée na i rumoh, saboh palée geutanyong lé Allah. Uroe akhirat lakée meu'ah. Saboh jumpai padé geutanyong lé Allah. Beuôk tanoh geutanyong lé Allah. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Keubaikan nyang tapeubuet, keuburukan nyang tapeubuet mandum geutanyong lé Allah. Harta tanyoe geutanyong lé Allah. Meunyoe ureuëng kaya lakée meu'ah, ureuëng gasien cukôp mangat geutanyong. Nyan rumoh dari pane? Bantuan. Soe bantu? Uji. Ma pakon meunoe? Ya, uji. Kalon rota. Nyan peurumoh dari pane? Hadiah gob. Ureuëng gasien hana teupeu, peurumoh-peurumoh hadiah nyan. Ureuëng kaya geutanyong moto, pakon na limong boh moto, ureuëng peuet droe sagai rumoh. Pakon tanoh blang nyan cukôp le dari pane péng, péng soe icok, dari toh zalim keu gob, geutanyong. Sampai nyan lôn peugah-peugah, maté-maté mangat ureuëng gasien. Ureuëng gasien tateupeue-teupeue ka meuninggai. Ureuëng kaya tatuwoe, tasakét, ka keudeh u Penang, ka keudeh u Singapura, ka keudeh keunoe, akhé buet maté cit. Geuba keunoe, geuba keudeh, habéh péng 500 juta, maté cit dudoe. Ureuëng gasien hana teupeu. Takalon abang nyan lhée uroe hana geuteubiet. Dudoe ka na pengumuman, "Innalillahi," ka meuninggai. Tatanyong bak peurumoh, "Na le habéh péng nyang sakét?" "Pane ma habéh péng dah, kok le tamong péng lom." Igoe ureuëng gasien sakét tamong péng. Ijak ureuëng dia salam-salam ureuëng. Geumeudoa, "Ya Allah, ya Allah, beutôi lom sakét, ya Allah, na ramé ureuëng trok lom." Lakée meu'ah. Maka nyang kaya-kaya bantu agama Allah ngon harta kekayaan. Harta nyan titipan Allah. Harta nyan geujok siat di Allah, amanah daripada Allah. Dan Allah nyang paleng galak keupada harta geutanyoe keutika harta nyan tajok pulang bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Na balée beuet tapeugét. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe ilôn meunyoe na YouTube, na ideungoe pemerintah kota Bireuen. Nyoe Bireuen na. Itamong Bireuen. Kalon. Nyoe balée beuet kalon. Malée manék miet nyoe balée beuet. Ilôn kadang-kadang meunoe, pemerintah nyoe hana adé jih, ilôn hana yo. Ilôn ngon Mualem nyoe. Sebab ka meunang. Nyan meunyoe meunang Ombus, beurah Ombus ngon geup kali. Jadi dikét na nyang meurasa, ikém lagée nyan. Nyan teuk meunyoe meurumpok ngon Bang Mukli takabaya tapeugah, "Cit kalon balée beuet." Hana adé sagai. Neukalon ikula, dek ikah na kajak ikula. Na ikula lagée nyoe kayée. Meu-WC awak nyan ipeugét beutôi nyoe balée beuet. Nyan meudoa lom di pemerintah supaya nanggroe tanyoe, nanggroe Aceh nyoe beuramé ureuëng malém, beuramé ureuëng geuh akai, beuramé ureuëng carông, nyoe balée beuet. Hana adé, teumasok tanyoe ureuëng syik hana adé keu aneuk miet meunyoe bak beuet. Na kajak ikula? Meunyoe kajak ikula padum jajan? Limong, 10. Meunyoe kajak beuet padum jajan? 3000. Na adé nyoe. Nyang kon lôn peugah, aneuk droe peugah nyan. Nyan 3000 ijok na peue meudoa. Nyoe lakée meu'ah, bak jok péng keu aneuk miet nyoe hana adé. Nyoe bak jak ikula aneuk miet teungoh manoe ka takeup nyoe teungoh sibuk bacut. Nyan meunyoe jak ikula. Meunyoe jak beuet na peue pake ngon mai. Watée jak beuet keu. Ikeu ni mak. Nyan watée jak beuet. Nyan peugah teuk malée aneuk miet. Nyan kuteupeu neuk khem memang droe lagée nyan. Di teungoh tameudawa ngon aneuk miet meunyoe keu jajan. Tapi meunyoe keu jajan ikula, sikali peuduek cong TV nyan. Mak, nyang kaya-kaya bantu agama Allah dengan kekayaan. Ikheun di aneuk muda, "Teungku, ilôn ileumèe hana, nyoe. Ilôn jabatan kutan, gét. Ilôn teungku harta ku hana, nyoe. Kiban teungku cara kutulông agama Allah?" Aneuk muda lakée meu'ah, ketika gata hana ileumèe, ketika gata hana jabatan, dan gata hana kekayaan, maka gata na teunaga. Ngon teunaga bantu agama Allah. Nyang malam nyoe lakée meu'ah, nyang hana aneuk muda hana deuh lagée nyoe. Lôn na geukirém video keu Gujul bunoe, nyang keurija na aneuk muda. Nyang lakée meu'ah kadang-kadang, kadang-kadang di aneuk muda nyan keurija. keureuja-keureuja nyoe, meugreb hana seumayang. Lakèe meu'ah. Masa that, beutôi keureuja. Nyang pakat, "Oi, meugreb lé, mana pu lanjut yo." Nyang penting keureuja. Sebab na ureueng tanyong bak lôn tuan, "Teungku, kamoe-kamoe nyang peugah-peugah lagèe nyoe acara hana seumayang, tamong syeuruga?" Tamong. Ma hana seumayang, tamong cit. Trok keudeh peugah acara teubiet lom. Ha, ya. Nyang hana seumayang hana trép-trép that. Mak, ayo tabantu agama Allah. Insya Allah. Man kamoe inong, Bu, ileumèe hana, khanduri inong. Kamoe teungku ileumèe hana, jabatan hana, karena kamoe biasa hanjeuet jeuet keu peumimpin, tham-tham ulôn nyoe peugah agama hanjeuet. I kamoe kaya hana, i kamoe teunaga neukalon hana teunaga kamoe ureueng inong, kiban kamoe ureueng inong bantu agama. Lakèe meu'ah. Nyoe acara mulod, nyoe mulod gurèe. Acara mulod nyoe nyang paleng le bantu ureueng inong. Peue? Pajoh-pajoh sagai. Nyang beulanja ureueng inong, hanjeuet taremehkan ureueng inong. Cit kalon dakwah lôn, na peunah kheun ureueng inong? Toh na peunah kheun ureueng inong. Ureueng inong kok ngeri-ngeri, nyoe tanyoe hana inong. Cit kalon tanyoe hana inong. Itanyoe etikat cantik ngon hana cantik peurumoh mantong beda. Cit tanyoe meunyoe ureueng cantik peurumoh bak geujak mantong. Nyang cantik peurumoh sampai. Cit kalon peurumoh nyang hana dari. Bak jak mantong nyoe agam malèe. Irit sampéng hana dari. Cit kalon nyang hana-hana peurumoh, cit kalon bak jak mantong. Teutap tipak-tipak keuluwa kuang. Nyang hana-hana peurumoh, geurudum lé, geurudum lé. Pakon? Ureueng inong peungaruh. Ilôn nyan na ureueng agam nyang peugah-peugah meunoe. Ilôn adak hana kah, hana buku jeuet, kujalani kehidupan nyoe. Aci jalani. Ilôn adak hana kah, hana buku, ilôn kuhadapi. Ilôn adak hana kah, hana buku. Kurang. Kupi. Apa? Deh kamoe noe kupi. Apa noe dari kalon-kalon kupi? Angke panitia kadang-kadang lagèe nyan. Oh, dia kata. Dia dah dua nama ia sapu dan angke putéh nyan lagèe. Nyang kupu dak bi kawan nyan awak dengar-dengar, dengar macam. Pajoh je le awak nyan tu. Ka, hai mak, ureueng inong luar biasa. Bak mulod nyang leubeh beujasa ureueng inong peue ureueng agam? Kalau aneuk droen jaweueb. Nyang magun ureueng inong peue ureueng agam? Nyang beulanja ureueng inong peue ureueng agam? Oke, mak. Nyang pajoh ureueng inong peue ureueng agam? Hana meugaya-gaya that nyan. Maka itanyoe na peran masing-masing. Mak ngon ayah sekalian nyang dipeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mak ka thon 2025 singoh. Insya Allah sijeuem siteungoh teuk ka itamong thon 2025. Maka malam nyoe lôn tuan mengajak, meunyoe na tadakwah, tingkat poh 12 eunteuk lewat siminèt mantong, Teungku, lewat sidetik mantong, maka itanyoe ka tagantoe thon nyoe deungon dakwah, tadeungoe ceuramah agama. Itanyoe bèk taikot-ikot gob, lakèe meu'ah. Ilôn hai kupikir uroe nyoe, na nyang jak yub trompet, nyang kota-kota rayeuk. Na uroe nyoe nyang deuet marcun, na uroe nyoe nyang macam-macam, meunyoe jak bak jalan teuk poh 12 pum pum, pum pum, pum pum. Bunoe ka lôn peuingat bak Kapolres. Lôn kheun bak Pak Kapolres, "Hai Pak Kapolres, nyoe ci ubah tradisi bacut. Bèk sampai watèe malam nyan timbak-timbak watèe." Keunan tu. Inoe hom aléh na, aléh hana. Timbak watèe. Hai, tingkat tatimbak ngon nyoe meunan dikeujeuet. Pulang ngon beudé, beudé, beudé. Memang jantong hana sehat lé. Timbak-timbak watèe, itanyoe uroe nyoe bakar-bakar, ka jeuet kalon. Teut manok. Nyan itanyoe hana peureulèe tapeurayeuk, nyang cukup seudeh meunoe Teungku. Watèe uroe raya droe teuh hana tateupeue, watèe tahun baru droe teuh hana tateupeue, watèe tahun baru gob meulangkah-langkah. Watèe ata droe hana tateupeue sapeue nyoe. Pajan tamong Muharram ho. Nyoe ka 2 Muharram, hana tateupeue nyoe. Tapi meunyoe atra gob daya preh, nyoe macam teuh kalon. Nyoe malam nyoe hana that macet bak jalan. Beuklam lôn dakwah di Keurukung. Ureueng meunuju keu Takengon mandum, jak éh Takengon. Macam peugah uroe nyoe, ya i Sabang ipat ka peunoh i Sabang. Putra tameugaya-gaya that ngon atra gob. Geupeugah Nabi lam saboh hadis mak ngon ayah, nyoe peuleuheut, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Barang siapa yang menyerupai sebuah kaum, maka mereka termasuk daripada kaum tersebut. Peuleuheut. Tapeusaban droe lagée Yahudi, tanyoe hi Yahudi. Tapeusaban droe lagée Nasrani, tanyoe lagée Nasrani. Tapeusaban droe lagée Majusi, tanyoe lagée Majusi. Tapi ikot-ikot gob droeneuh uroe raya droe. Mengucapkan selamat Natal, huköm jih hareuem, Tuhan? Jeulaih that hareuem, Teungku. Saban lagée awaknyan meunyoe ikheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ketika takheun selamat Natal keu gob, berarti tanyoe ka taakui agama gob. Meunyoe ka taakui agama gob, reuloh iman tanyoe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk-aneuk muda jinoe hana jiteupeue. Alah, itu aja, Kak. Kayak gitu aja kok bisa murtad. Kok gitu aja kok haram. Makanya kayak beuet pampa bai gob. Nyoe yak beuet hana sabon dan peugah tu buet-buet lagée nyan. Alah, kayak gitu aja. Kalau uroe nyoe hana muphom tu. Nyang agam-agam bak jalan, noe luweue-luweue tu. Keunong luweue, hana jitu'oh toh batasan aurat daripada ureueng agam. Nyang inong-inong keunong bajée keutat, nyang inong-inong keunong bajée-bajée adé. Hana jitu'oh kiban batasan aurat. Kenapa? Karena mereka tidak mengerti agama. Maka gurée, talakée meu'ah abi-abi. Gurée, meunyoe lôn peugah, 20 thon kemudian Aceh selesai. Lakée meu'ah, gurée. Neumat dakwah lôn malam nyoe, 31 Desember 2024, menjelang tahun baru. 20 thon ukeue Aceh selesai. Pakon? Geutanyoe ka meuninggai. Lakée meu'ah. Hana lé. Inoe dah karahi. Bak duek dah nak mangalé. Ibeudôh aneuk-aneuk tanyoe nyang hana beuet, aneuk-aneuk tanyoe nyang hana agama. Jadi kalon aneuk-aneuk agam inoe, lakée meu'ah. Model-model panyang ôk, rhot keunoe ôk. Watée peugah abang nyoe, "Cuba, Mak." Nyang keunyaman. Model aneuk-aneuk inong gatai-gatai, tunggulah inong-inong nyang hana yak beuet nyang gatai-gatai. Mama nyang kayak gitu. Geutanyoe ka hana lé ka meuninggai. 20 thon ukeue, Aceh ka malée takheun syariat Islam. Aceh ka malée takheun Serambi Mekah. Aceh ka malée takheun nanggroe meusyariat. Pakon? Dikarenakan generasi-generasi nyang hana ilmu agama. Maka oleh karena demikian, mak, geutanyoe bèk taikot-ikot gob. Geutanyoe na uroe raya. I gob na uroe raya droe. Meunyoe bak sabot tahun baru, kok ngeri-ngeri lôn tuan baca, oke, mak. Nyang jitapeugah bukan nyan. Di Argentina, disambut tahun baru, na saboh pantai di Palestina, oh, di Argentina, na bak Lionel Messi kah. Na saboh pantai tu, hinan asai tamong keunan wajéb uzu untuk menyambut tahun baru. Jadi mereka itu pergantian tahun wajib telanjang. Nyang meunan. Bak internet na kalon. Empat di Jakarta bèk jiôh. Lakée meu'ah. Empat di Jakarta, teungoh jineuk beurita. Empat di Jakarta, di Bogor. Bogor nyan puncak lagée Takengon, lagée Brastagi empat di Medan. Malam tahun baru, teungoh awak dinas kebersihan payah ipeusapat meuribée kondom beukas. Nyan ban uroe nyoe merayakan tahun baru. Uroe nyoe ka imubuet ipai Takengon. Uroe nyoe abéh tenda ipai sawa Takengon. Lakée meu'ah. Nyan soe keuneuk jaga? Peue na ipisah ipat lam sagoe jih agam nyoe inong? Hana, sama-sama teumpat nyan laju. Hek le beurita-beurita bak ulôn tuan tu gawat-gawat. Phon-phon éh inong ngon inong. Agam ngon agam. Eunteuk ka po-po lé soe keuneuk jaga, awak jaga ka deungoe. Imubuet deungoe, tapreh-preh deungoe lakée meu'ah lôn peugah sigoe teuk. Meunyoe trok tsunami keudua, kon lé daripada teguran Allah, tapi merupakan bala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin jameun pelajaran geubri keu geutanyoe, karena tanyoe hana muphom. Tapi jinoe tanyoe ka muphom, hana lé geubri pelajaran, geubri lé Allah bala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Na'udzubillahi min dzalik. Maka oleh karena demikian, kiban cara tapeugét nyan mandum-mandum tu. Teungku, nyoe thon 2025 nyoe beubeda, kiban cara tameulai peugét. Nyoe teukhusus di gampông Pulo, peue? Gampông Pulo. Di gampông Pulo nyoe. Bak geupeugah Teungku Jol bak lôn, Teungku nyoe kamoe toe ngon laôt. Bak geupeugah toe ngon laôt, tapi bunoe hana eungkôt. Watée pajoh bu manok, na beuh. Karena meunoe, mak meunyoe tajak ceuramah u Tansi, watée pajoh bu ibi eungkôt keureuling, karena Tansi le eungkôt keureuling. Watée woe ibi leumang, ibi boh dri, karena Tansi le atra nyan. Mau peugah kujol nyoe kamoe aneuk laôt, kutong laôt. Angku eu meunoe hana eungkôt, apa dong? Aneuk peugah dia banyak balai. Dari pané tapeugét nyoe Teungku? Teungku kamoe meunak peugét. Reuloh nyoe bék reuloh that, paleng kureueng gampông kamoe Pulo nyoe kamoe jaga. Dari pané mak ngon ayah? Meunyoe neupeugah kamoe peugét daripada pendidikan aneuk miet salah. Pendidikan ka gét. Kamoe nak peugét masyarakat, masyarakat gét. Uroe nyoe teupeu Bang Syik reuloh that bak tanyoe. Nyang reuloh bak tanyoe uroe nyoe adalah keuluwarga Bang Syik. Hai mak, na hawa neuna keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah? Neuteupeue sakinah mawaddah warahmah? Ngieng keunoe. Sakinah teunang, mawaddah bahagia, rahmah rahmat. Itanyoe uroe nyoe hana paih bak keuluwarga. Hana peue tapeugah geusyik hana paih, gampông hana paih, balée beuet nyan hana paih, sikula nyan hana paih. Paih. Uroe nyoe peundidikan nyang paleng kasyo, peundidikan keuluwarga. Teungku, kamoe hawa keuluwarga nyang gét, keuluwarga nyang memang bahagia, donya akhirat bahagia. Uroe nyoe ci neukalon, meu'ah ayah. Ayah hana geupeulé aneuk. Ayah hana geupeureumeun lé keu aneuk. Nyoe ka bak tanyoe mantong dumpat. Lôn guru, watée cok rapor mak, watée na masalah geujak mak, ayah hana that geupeuduli lé. Watée na beasiswa geujak mak, ayah preh bak bagi. Pokok jih hana ék lam urusan. Ureuëng syik agam itu aja. Ayah, lakée meu'ah ayah nyang baru-baru péng ka lôn kawin. Meunyoe neupeugah, peugah droe nyang mita péng mantong salah. Ureuëng agam kon tok mita péng lagée, teumasok jaga keuluwarga, teumasok jaga keuluwarga. Peugah daripada ureuëng agam. Kiban, cocok ureuëng inong? Meuri. Lakée meu'ah. Maka meunyoe peureulée keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, nyang peurtama, lakoe beusoleh, ureuëng inong beusoleh, beusolehah. Lakoe beujeuet keu lakoe, ureuëng inong beujeuet keu ureuëng inong. Tanyoe ureuëng agam lakée meu'ah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureuëng agam leubeh hebat daripada ureuëng inong. Tanyoe bék sampai talo ngon inong. Tanyoe bék sampai diatô lé inong. Karena meunyoe apabila saboh-saboh keuluwarga ka diatô lé inong, Nyan keuh ureuëng agam nyang duek bak keudè kupi, ya. Peugah haba bèk, trok rumoh. Tanyoe ureuëng agam meukreueh. Tegas. Rumoh urusan geutanyoe, aneuk urusan tanyoe. Rumoh aneuk pakai jilbab. Hei, jilbab. Rupa jih ureuëng inong raya tulom. Keu ureuëng agam, hana peue bangunan. Tanyoe sebagai pimpinan rumah tangga geupeugah di Allah lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai orang-orang beriman, jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Aneuk ngon soe meu'en beutatusoe ureuëng agam. Mak, itanyoe bak didik aneuk nyoe, mak. Lam keuluwarga nyoe, ureuëng agam ngon ureuëng inong na beda. Pakon Allah geupeukawen ureuëng agam ngon ureuëng inong? Dok, nyan teungku pakon? Meudeh ka mangat peukawen ureuëng agam ngon ureuëng agam ju. Teungku Jol peukawen ngon lôn. Kak Ni peukawen ngon Kak Nah, meudeh ka mangat meunan laju. Pak Geuchik ngon Pak Sekdes dua ka ju inan hom. Neuteupeue mak pakon ureuëng agam ngon ureuëng inong, pakon han geubi inong ngon inong, agam ngon agam. Nyoe na kisah, mak. Bék neupike pakon, oh man Allah hana adé sagai, meudeh ka jeuet ureuëng inong peukawen ngon ureuëng inong. Hana, karena ureuëng inong ngon ureuëng agam beda sifeuet. Neukalon, ureuëng agam sifeuet ureuëng agam meupikiran, ureuëng agam leubeh dominan pikiran, ureuëng agam kureueng peurasaan. Di ureuëng inong beda, ureuëng inong leubeh dominan peurasaan, hana pikiran. Akhirnya beda ureuëng agam ngon ureuëng inong. Neu ureuëng inong pikiran kureueng. Ureuëng agam peurasaan kureueng. Cit kalon ureuëng agam nyang keu geutanyoe, macam tu. Nyang leuh keu kali macam. Nyoe contoh lôn peugah, nyoe contoh di ureuëng agam ngon ureuëng inong. Di peurumoh ureuëng agam nyan, lheueh meukawen ngon peurumoh nyan, ubé nyoe raya peurumoh. Watée geuduek saboh kurusi lôn. Jameun watée phon-phon kawén meunoe dua geulôn. Dua thon kawén ka ubé nyoe ureuëng inong nyan. Di ureuëng agam sira geuteubiet u luwa meungejek-ngejek, biasa gobnyan. Ban geuteubiet u luwa. Tamong gajah Thailand rumoh. Ureuëng agam hana gak pike-pike peurasaan ureuëng inong sakét. Nyang penting ka lheueh kheun gajah Thailand. I gobnyan lheueh geukheun ban geuteubiet rumoh ka lheueh. Di ureuëng inong meupeurasaan. Kana meupeurasaan, klik. Poh 8 lewat 15 geukheun gajah Thailand di lakoe geuh, sampai poh 12 baru geuwoe lakoe mantong klik. Geuwoe lakoe poh 12. "Assalamualaikum." Geubuka pintoe. Mantong klik. Geutanyong lakoe, "Pakon ka klik?" Maken geutanyong, maken teukli. Na masalah ngon mak. Na masalah ngon awak nyoe. Ngon soe cit masalah? Hai masalah lôn aku bang. Masalah lôn. Dah habéh-habéh nyang masalah lôn. Oh, na masalah ngon roh nyang peugah-peugah kok ngajak Thailand. Nyang di ureueng inong. Karena ureueng inong meupeurasaan. Maka jih neukalon cara-cara ureueng inong meupeurasaan. Di ureueng inong asai beungéh teutap meunyét-nyét. Nyan ikei hai kuliah sagai. Ata 2 thon nyang lalu taseulingkuh mantong teuingat. Na teuingat 2 thon nyang lalu taseulingkuh ngon si Ani janda nyan? Ninggai ureueng agam. Maka jih meunyoe ureueng inong ubeuet su, ureueng agam raya su, memang meunan geupeugah di Allah. Neu ureueng agam. Ureueng agam, tu ureueng inong. Tapi lawét nyoe lom balek gurèe. Inong-inong gurèe ya. Nyang meunyoe peurumoh kèe tipak lalu gurèe. Nyoe lagèe nyang peurumoh, ureueng ba lagèe nyang peurumoh. Ureueng inong leumbut, Teungku. Meunyoe kheun ureueng inong feminim, ureueng inong punya sifat kewanitaan. Ureueng inong na leumoh, hana leumoh ureueng inong, tiga that ureueng inong. Bukti jih peue? Buet-buet i rumoh ék geupeubuet di ureueng inong. Itanyoe buet gata ék ureueng agam. Ureueng inong buet leumoh ék geupike gobnyan. Aneuk miet iklik, aci sigoe watèe iklik aneuk miet geununjok bak ayah. Di ayah nyan lheueh manoe, ka nyan geucok aneuk, "Adek, adek, adek, adek." Nyan jeuet lheueh manoe, bang klik. Nyan langsung bak mak. Beda agam ngon inong. Maka tanyoe inong ngon agam saling mengerti. Meunyoe peureulèe bahagia lam rumoh tangga, ureueng agam mengerti ureueng inong, ureueng inong mengerti ureueng agam mengerti ureueng inong, ureueng inong menghormati ureueng hormat. Urusan kah kalau mau. Hai mak, na peureulèe tamong syeuruga? Ipat nyang mat gunci syeuruga. Lakoe droe. Walaupun lagèe nyan. Ya, hana patéh. Nama nyang mat gunci syeuruga? Ridho syeuruga Allah, ureueng inong bak lakoe. Di ureueng inong hana peugah nyan, gak eu lakoe. Watèe deungoe-deungoe lakoe. Nyoe geupeugah Teungku nyang mat gunci syeuruga. Hana hi lagèe. Lagèe awak mat gunci neuraka, ya. Adak meunan-meunan, oh man Teungku lakoe lôn hana seumayang, mungken mat gunci syeuruga. Masalah lakoe hana seumayang, teupiké. Masalah lakoe hana geujak beuet, teupiké. Masalah lakoe maksiet, teupiké. Yang jelas, ureueng inong punya tanggung jawab. Ketika engkau menikah dengan suamimu, maka tanggung jawabmu adalah ridha. Tanggung jawabmu adalah hormat kepada suamimu, hargai suamimu. Walaupun nyan model lakoe. Memang kadang-kadang lakoe meunoe, hana hi lagèe. Payeuk, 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 nang, ro lé babah. Maka jih lôn peugah ureueng agam beutôi. Mak, bèk ilèe, meunyoe lagèe nyoe lakoe na awak. Keunoe kalon. Daripada lagèe nyan. Hai meunyoe nyoe lakoe keu. Di malam dah dakwah, hana hawa lakoe lagèe. Idaneuh meunyoe lakoe droe geujak u meulasah, geujak abang sigoe-goe, na galak. Watèe takalon lakoe gob galak di keudéh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakon aneuk neuek ayah kah bang. Takalon lakoe gob u meuseujid, seupôt murit-murit u meuseujid, lakoe tanyoe kan. Asai ka geubang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, keunong janduk lakoe tanyoe. Alah, peue meusén that ngon janduk nyan. Asai ka geubang murit, ka keunong janduk nyan. Igobnyan itam janduk coklat. Hayya 'alas shalah. Alam guleumo gurèe. Asai ka geubang apa gak guleumo nyan. Sampai leumo ikheun gumbong. Mungkin meunoe ada nyang bak leumo laén soe nyan, mungkin leumo laén ho. Karena asai ka murit tika keunan. Ikheun di aneuk, "Mak, ayah ho, Mak." Ipak lam guleumo, nang ya eu buat aneuk. Mak, ka meutamah leumo tanyoe. Hana, dua boh lagèe coklat saboh itam saboh. Man nyang coklat itam nyan, Mak? Ayah kah sana. Tanyoe-tanyoe keu rahi leumo. Ai, seragam, sigoe-goe, bèk jeuet jak meunasah biji. Di rumoh, di ibu-ibu, di rumoh. Nak kreueh, nak meugaya di rumoh. Lakèe meu'ah. Mak, aci teh neuwoe nyoe jadi yuda geulimong sigoe-goe. Bèk geutem. Ilôn yakin keumeunong ikot. Ayah, lôn hawa lagèe teungku beuklam-klam, ada geulimong sigoe dan. Oke, kadang kah mantong. Yuda geulimong geulimong. Ladôm na ureueng agam ulok-ulok, oke. Tapi keu teungku nyan mantong jeuet. Tinggai mugreb, beuh? Imam. Ureueng inong seunang that lam até ureueng inong, nyan pat teuh meurampoi. 15 thôn keumukoi ngon pernah keujadian nyan. Mugreb ka geupèh ureueng agam, ui jaklong binoe rumoh. Baik jaklong lu. Bagah-bagah dong layang bacut. Ka piké Teungku Junaidi mantong jeuet dalam geulimong. Lôn ka jeuet jeuet. Ha, eh? 2 thôn mak dayah. Nyang na peuduek 2 minggu sagai. Leupah jih awak cabut bak dayah. Ka trok keu rumoh, ka trok keu rumoh. Lanjut, lôn ka siap. Apa deh? Dia leukeue lom, dia dah lom. Nyoe kupingat keu, bèk khem-khem. Nyoe ka khem ka, khem-khem nyoe. Nyan ban di Teungku Imum. Iban cara gohlom seumayang ngon pingat bèk khem-khem. Meuka kadang, eh? Allahu Akbar. Mugreb. Rumoh likot. Di peurumoh ka geu-eu ateueh teumpat sujud, ateueh aki lakoe. Na meugantung aki. Ya geujin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ikot nyan geupeugah peurumoh khem-khem nyang neuk khem. Di peurumoh likot. Geuneuk khem, ya beungèh lakoe tu. Nyan nyang model lakoe pui dah geutie nan tiga. Waladdallin. Peurumoh mantong siat. Geupreh peurumoh nyoe ayat kui kui lakoe khem. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Lam até peurumoh bereh. La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana, kah na patreun. Di peurumoh na geujak beuet-beuet bak balée Nurul Hikmah. Eukheun di peurumoh likot, "Lakum, lakum." "Wa la antum 'abiduna ma a'bud, lakum, lakum." Lhée goe lakum-lakum hai geupike di ureueng agam, "Waladdallin." Ka Fatihah baca lom. Di peurumoh pih bangai likot, "Amin." Mam nyang lagée nyan lakoe, hana neuba keu ucok nyambe teungku. Ai pajoh di teurangga tadi. Ah, ureueng inong lakée meu'ah. Geutanyoe bèk yo teungku ureueng agam. Oh, ureueng agam bèk yo. Geutanyoe hana wajéb seutia keu ureueng inong. Deungoe ya. Wajéb sayang tanyoe keu ureueng inong. Meunyoe sayang keu ureueng inong, beuseutia. Geutanyoe ureueng inong wajéb seutia keu ureueng agam. Na deungoe? Adak brok-brok meunan, nyang keunan nyang mat kunci syeuruga droe. Singoh meunyoe han geupatéh lé ureueng agam, han geubi kunci syeuruga droe. Kon deungoe? Ubé raya pintoe kunci dan. Mak ayah sekalian, meunyoe peureulée keuluwarga beudôh. Ureueng agam, nyoe lôn peuingat ureueng agam. Ureueng inong bèk neupoh-poh. Meunyoe beuhe bèk ngon ureueng inong, keunoe nyan. Ngon ureueng inong neubeuhe droe, ada pi gurèe pat ubé raya. Nyoe beuhe ngon geusyik jak. Nyoe göt na masalah i luwa ngon ngon, jak u laôt na masalah, woe rumoh hana paih ngon inong, jak puam lé poh ureueng inong. Ilôn nyang baik lé peue nyan, ureueng agam poh ureueng inong. Kemah. Man hanjeuet tapoh ureueng inong, jeuet meunoe yue poh. Jilbab bagus. Seumayang. Nyoe nyang hana kapatéh kok puwoe bak ma. Ilôn hai peutagung dak syaka. Nyoe kon. Teukeunong ureueng inong. Tum lé keunong. Lé ureueng inong. Peue tapoh ureueng inong, lagèe lôn peugah bunoe, bèk ilèe tapoh takheun sakét até ureueng inong. Pakon? Ureueng inong berperasaan. Ka, nyang keudua, bèk deuek-deuek ureueng inong. Nyang keulhèe, ayah, oh lakoe-lakoe ka deungoe keunoe. Ureueng inong bèk neukheun-kheun nan binatang. Nyoe macam teubiet asèe beungèh, gèe bui kah, asèe kah, miong kah. Bui, cocok takheun keu inong, ci pike, cocok takheun bui keu ureueng inong. Bak bui nyan lhèe boh nyan meunyoe. Cocok takheun bui. Ideungoe di aneuk, bui takheun keu mak. Mak kèe bui. Ikheun di aneuk, até meunyoe mak kèe bui. Nyoe kèe nyoe. Ya Allah. Iya, ya. Meunyoe kèe aneuk bui, mak bui, ayah bui. Geuteubiet nèk, peue karu-karu nyan? Bui tuha. Hana cocok, Bu. Bahkan Nabi Muhammad geuyue hôi keu ureueng inong deungon kata-kata nyang cukup gèt. "Ya Humaira," takalon peurumoh agak putéh bacut. "Ya Humaira," atau tahôi, "Hai buleuen purnama," takalon peurumoh tadak itam bacut, bèk tahôi Hajarul Aswad. Nyang peurumoh itam bacut tahôi biru dongker keunoe. Ban takheun meunoe, "Hai, putéh kuneng," keunoe, keunoe. Ureueng inong dua peue nyang paleng galak, nyan lakèe peugah. Ilôn ka lheueh lôn peulajari teuntang ureueng inong. Nyang peurtama, ureueng inong paleng galak tapujoe-pujoe. Aci teuh, ureueng agam jareueng that pujoe-pujoe ureueng inong. Nyan di ureueng inong dek geujak bak ureueng meukawen, geusuk bajèe cukup saboh meusaneut laju. Bajèe mirah, rok mirah, jilbab mirah. Ka lheueh geusok, geusok honda mirah lom. Takheun dek honda, "Ya Allah, peurumoh lôn hai." Hantom kalon tadi lagèe nyoe ka. Ban taeu di peurumoh lagèe nyan takheun lom. Oh, keuneuk jak, Dek? Lagèe jeureubok teusambai ka hi keuh. Meungejek lom tanyoe. Ureueng inong butuh pujian. Nyang meunyoe na nyang peugah-peugah binatang keu ureueng inong lakèe meu'ah. Ureueng inong, nyoe keu binatang keunoe neubalah sigoe. Iban keunoe neubalah, deungoe keunoe. Meunyoe na geukheun-kheun binatang keudroe, meunoe cara neubalah. Ban geukheun bui keudroe. Neuiem laju. Bui, diam. Padum uroe? Bui lhèe uroe. Peugah-peugah haba. Singoh ka geutanyong, "Dek, peue na ka magun?" Gobnyan deuh, deuh, deuh. Lagèe tapeugah bunoe. Pikiran, perasaan hana. Singoh geutanyong, "Dek, ka lheueh magun?" Jaweueb lom, "Memang na bui jeuet magun." Nyang meunan cara neubi peulajaran. Singoh lusa, geutanyong bajèe, keuneuk jak u kantô atau keuneuk jak ho. "Dek, bajèe lôn ka lheueh geusok." "Sejak kapan bui geusok?" Nyang meunan neukheun mantong. Malam keulhèe, ka seb, bèk leubeh lhèe malam, han geubi Nabi. Malam keulhèe, neuéh neupeulikot bui nyan. Éh, neupeulikot lakoe droen. Neupeulikot, bèk neueu ateueh gobnyan. Ka geucukèh-cukèh droen. Gobnyan ka lhèe uroe ka mumang nyan. Ka geucukèh-cukèh droen, neuiem mantong. Ka lhèe goe geucukèh, baru neubalek. "Putra, Bang, na peureulèe ngon bui?" Nah, neukheun lé. Bèk biasa ureueng agam. Ureueng agam. Nyoe lôn peuingat droe ureueng agam, kana droeneuh pimpinan rumah tangga. Kana droeneuh keupala rumah tangga. Geutanyoe meunyoe hana ureueng inong hana nyaman. Di Junaidi nyoe hebat karena dua wanita. Yang pertama, mak nyang meulahé lôn. Yang kedua, peurumoh nyang meulahé aneuk lôn. Nyang keuh nyan ureueng inong paléng hebat lam kehidupan lôn. Neukheun keu lôn silakan, tapi meunyoe neukheun keu mak lôn, preh lah. Nyan mak. Aneuk patéh teuh, jin baca WA lôn. Bunoe poh 6 ka geujak tueng di moto nyan. Ka geujak rumoh. Dipike tetangga soe sakét ka. Ban jak tueng lôn, ikheun lé peurumoh lôn, "Ayah, ayah hati-hati ya." Ureueng inong. "Ya, sayang." Urusan peurumoh droe keu lôn. "Ayah hati-hati ya." "Iya." Ka beurangkat. Watèe keuneuk jak lôn peugah lom, "Ayah beurangkat ya, hati-hati ya." Bak jalan lôn peugah video saboh lôn kirém bunyi. "Ayah hati-hati, kencang-kencang kali itu." Nyan kalon. Tanyoe-tanyoe mangat tapeugah haba keudeh. Tanyoe-tanyoe mangat. Asai paih rumoh. Nyoe lakèe meu'ah. Ureueng agam, ureueng agam nyang hana paih lam masyarakat nyoe ureueng agam hana paih rumoh. Jadi kalon geusyik-geusyik asai ka geujak bak keudè meukeureu'op, nyan rumoh hana paih. Asai ka meurumpok, ka maséh pungo ujong nyan hana paih rumoh. Karena tanyoe asai paih rumoh teutap paih luwa. Pakon? Karena nyang peupah tanyoe teutap ureueng inong. Lakoe binoe beugöt, meunyoe peureulèe keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Nyang keudua, Teungku. Oh, man hana teurasa ka sijeuem. Na teurasa, Pak? Lôn karab meuninggai meunoe. Na teurasa, hai. Ka nyan pun teurasa ka keudua dah. Tapi hana, Ustaz Junaidi teutap. Lôn malam singoh jiôh bacut. Nyoe malam nyoe payah woe ju. Malam singoh jadwal ceuramah lôn keudeh u Lamno. Malam singoh u Lamno Aceh Jaya. Lheueh nyan, pri dua malam, beurangkat lom Aceh Barat. Padahai teuka abéh dakwah. Kadang-kadang ureueng dakwah nyoe kureueng mangat jih, mak. Igob ipri nyoe hana pri. Aneuk-aneuk gob kaya meu'en, di rumoh. Péng le memang. Tapi han jeuet tajak taho keu péng. Rukon kubah lagèe rumoh, tatuso lé, taeu lé, trok langèt. Tapi insya Allah lah. Tentu watèe habéh dakwah teuh mai. Ka, mak. Nyang keudua, meunyoe peureulèe aneuk, meunyoe peureulèe keuluwarga beusakinah mawaddah warahmah, meunyoe peureulèe keuluwarga beugöt, keuluwarga beuaman, keuluwarga beunyaman, meunyoe nyang phôn bunoe lakoe beugöt, rumoh beupah, lam keuluwarga lakoe binoe nyoe beulagèe komunikasi beugöt dua, saling menghargai, saling rasa memiliki, ada kasih sayang di antara keduanya, dan insya Allah keuluwarga akan göt. Nyang keudua, apabila peureulèe keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, nyang keudua, tanyoe harus na aneuk nyang soleh. Berapa banyak keluarga-keluarga yang terusik kebahagiaannya karena anaknya tidak soleh? Berapa banyak keluarga-keluarga nyang hana göt lé lam rumoh tangga? Ayah ngon mak imeuleu lam rumoh tangga. Kenapa? Karena anaknya tidak soleh. Kenapa? Karena anaknya masuk penjara. Kenapa? Karena anaknya kena sabu-sabu. Kenapa? Karena anaknya kena judi online. Kenapa? Karena anaknya kena ganja. Kenapa? Anak nggak punya anak. Tapi meunyoe paih aneuk miet, meunyoe saleh aneuk miet, geutanyoe bahagia. Tanyoe na dua droe aneuk miet, mandua droe saleh, mandua droe göt akai, mandua droe hana keunong ngon pergaulan bebas, mandua droe hana keunong sabé, mandua droe hana keunong ganja, mandua droe hana keunong judi online. Maka insya Allah aneuk tanyoe bahagia, nyang peugöt bahagia rumoh tangga aneuk-aneuk tanyoe. Berapa banyak hari ini rumah tangga-rumah tangga hancur dikarenakan anak-anaknya yang tidak soleh. Na pertanyaan saboh teuk, man Teungku meunyoe peureulèe saleh aneuk miet kiban Teungku, jak jok bak beuet. Hai mak, meunyoe peureulèe saleh aneuk miet jak jok bak beuet. Jadi banyak sampé rayeuk beuna beuet, meunyoe hana beuet han saleh. Ilôn Teungku hawa keu aneuk beumalem lagèe droe. Iya, iya, beuet. Ilôn Teungku hana hawa keu aneuk lagèe Teungku Jum, no, beuet. Ilôn Teungku hawa keu aneuk beusaleh, jak jok bak beuet. Ni, nyoe tamat inoe, tamat SD, hana deh kajak beuet inoe, kajak beuet luwa, na deungoe? Bak Abu Tu empat toe. Oman lôn beu-o bak Abu Tu, keudeh Kuta Krueng. Oman lôn beu-o Kuta Krueng, Ummu Aiman. Oman lôn toe that keudeh bak Abon di Seulimeum. Oman bèk hinan kubeulewat Seulawah na ék toe leubu, keudeh Ulèe Titi. Oh bèk Ulèe Titi lôn hawa Barat Selatan, keudeh bak Abuya Muda Wali Darussalam. Oman lôn hawa u timu leubu, keudeh bak Abu Lhok Nibong. Bèk leubu jiôh that bak Abu Panton. Oh bèk leubu jiôh cuti bak Abu Paya Pasi. Oh bèk leubu jak Pampang sigoe leubu. Jak jok bak beuet. Hai mak, ayah, bèk neupiké aneuk saleh nyoe hana masa depan. Bèk neupiké ureueng beuet hana masa depan. Bèk neupeugah, meunyo kajak beuet hana masa depan. Meunyo kajak beuet ka rayeuk jeuet. Meunyo kajak beuet jeuet, neupiké meumpèng bukan. Keunoe neukalon. Maaf, kejut. Malam terakhir. Peugah-peugah ureueng beuet hana masa depan. Bagi syik jamaah, padum ngaji ron. Padum ngaji Bireuen bagi syik, bak ita. Di malam imam ita. Maaf. Ai peugah ureueng beuet hana masa depan. Kajak beuet laju, deuk-deuk lagèe Teungku Imum kah, adoh-adoh mana manyèt kah. Keu Teungku Imum pula, nang Teungku Imum. Baik. Ha? Oh, pimpinan Teungku Imum kemah. Aneuk mak, contoh nyang Teungku Imum. Kadang-kadang peugah aneuk miet hai teuh jak beuet, kadang-kadang Teungku Imum hana buet. Teungku Imum geupike-pike seumayang lé jamaah awaknyan. Nyang meu'en hana, nyang pageue syik lakèe mah, juga ka u Jogja lé. Beurangkat lé u Bandung. Na lé jôb-jôb di gampông, peugah di dudu. Peugah di jalan, na lah. Teungku imum sigoe-goe ka u Langsa lé, hana ureueng kawin. Nyang hana ureueng kawin, hana jak-jak u Langsa kawin. Watèe ureueng kawin ka iduek ikeue bak mantong ka u Langsa lé bang kawin. Teungku imum hana jôb, keu nyan hai tem jeuet-jeuet keu teungku. Teungku imum hana jôb sagai. Geuchik alhamdulillah, na péng gampông, péng nyoe, péng macam-macam péng. Geuchik preh-preh, teungku imum preh-preh ureueng meuninggai sagai. Bah hana ureueng meuninggai, hana péng tamong kan. Geuduek bayang-bayang, "Ya Allah, ka lhèe buleuen hana ureueng meuninggai, ya Allah. Nyoe meugafan ngon priek lé, ya Allah, ya." Baroesa na ureueng meuninggai, gaséh. 25 ribèe. Nyoe meunyoe bak lôn, mak, nyoe lakèe meu'ah. Duek bak ureueng meuninggai payah peuntèe péng. Meudospir mantong peuntèe. Dospir meunyoe moto nyan 60 ribèe, meunyoe moto lôn 70, moto geureubak 100, masa ureueng meuninggai hana yue? Inong nyang tiga meuninggai, tiga mana padum? Ikhlas. Tak keudua, ikhlas droe. Ikhlas, ibu-ibu pakai apa? Malam ya tok-tok pintu dia tu. Abu Imum! Abu Imum! Poh 4 malam, poh 3 lewat 15 meuninggai mak. Abu Imum! Buka pintu Abu Imum. Ora. Kenapa ya kerong lah? Ora. Abu Imum. Mak tu. Ayah lôn meuninggai. Abang lôn keunong judi online, adék lôn keunong narkoba. Lôn jalan lôn. Iklik bak Abu Imum. Di Abu Imum meutai peugah na ureueng meuninggai, geukheun di Abu Imum, "Alhamdulillah." Kok alhamdulillah, oh tuwoe, "Innalillahi wa inna ilaihi." Roh tuwoe geukheun, watèe na ureueng meuninggai, roh geukheun alhamdulillah. Geusôk bajèe-bajèe watèe seumayang suboh, geupeugah pengumuman. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamoe informasikan kepada masyarakat pulo bahwa salah sidroe anggota masyarakat geutanyoe Teungku Pulan bin Teungku Pulen ka geuwoe bak Allah. Nyan watèe geupeugah innalillahi, meusaboh gampông jaga ureueng. Oh. Tahu ni kan? Di ureueng inong mak lakoe. Di lakoe dia, mungkin meuninggai. Nyang gawat, watèe na ureueng meuninggai, hana geuéh, hana geuseumayang, geuéh lom, nyan nyang paleng that. Ka, di Teungku Imum geujak, gak seumanoe macam-macam prik kafan. Lam até Teungku Imum ka beureh. Watèe woe geujok seudeukah di peurumoh nyan ka kèe-kèe. Bang jok amplop, noe teuba. Teungku Imum geusak, plak. Geucok Honda Dyna. Nyoe gampéng ngon bak amplop. Trok bak keudè geuhôi di peuté-peuté geuchik. Até nyoe pajan lom traktir ureueng nyoe. Dak traktir ureueng nyan. Ipak geuchik keudong bak pineung nyan banok gosok lom. Padeh awak nyan. Geuchik keudong nyoe keudong nyoe. Bang geubayeue 88 ribèe. Geupike Teungku Imum na péng 600, watèe geusuem paih 100, oh, 5 ribèe ibu dum. Ban geubayeue 88 ribèe, tinggai 12 ribèe, ban geuwoe rumoh keunong deuek bak mi. Watèe trok rumoh Teungku Imum karab meuninggai. Nyan ban keujadian. Bak geuchik peugöt target, beutôi bak ureueng meuninggai 500 bayeue tiga seumanoe. Nyan meunyoe nyang muda-muda 500, tuha-tuha bacut 600. Ha, karena makin tuha makin susah that seumanoe. Ha, meunyoe aneuk miet, mungkin 200 ka jeuet bak meunan-meunan. Mak ayah sekali. Ya, ya. Ya. Na hawa lagèe Teungku Junaidi. Na hawa lagèe Teungku Zulkifli. Rab hana hawa. Mangat that tanyoe meunyoe tajak beuet geupeumulia di Allah, geupeumulia di ureueng, mulia di dalam donya, mulia singoh uroe akhé. Hai mak, neujak jok bak beuet aneuk, bèk neupiléh-piléh. Ilôn lôn peugah bak dakwah lôn sabe-sabe. Bèk neupiléh-piléh aneuk tanyoe bak beuet. Neujak jok nyang gagah-gagah bak beuet lagèe nyoe. Nyang brok-brok neujak jok laén. Nyang lakèe meu'ah bang jak. Ureueng gampông bang jak, asai aneuk ka tari bacut tamong polisi. Bang jak, bak Polres Aceh Utara, na polisi bonek. Lakèe meu'ah bang jak, tameudawa lom lam moto dua. Nyoe kadang na polisi nyoe. Na polisi bonek bang jak. Na polisi lalu lintas lagèe droeneuh. Selamat pagi, Pak. Kamoe razia. Na bang jak? Atau meunoe bang jak? Na polisi Aceh Utara nyang syok. Meuseu anggota droe, droe kan bos ini, anggota droe na nyang syok. Mak, mak. Amin. Ayo. Na manjat? Hana. Weh, hai peuliti, galon, bibir ya boh, sapai. Watèe idong, gubah mutong na. Mak punya boneng. Ideh kalau timbak, inoe kamu timbak lampu. Lakèe mah, lakèe mah manjat. Ya, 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 ada kuah ke lain tu, ya. Hai mak, aneuk keudua itam bacut, raya boh, sapai bacut. Aci neukalon teuntra-teuntra pat nyang toe-toe inoe, angkatan laut. Nah, ilôn barosa ceuramah bak angkatan laut, buet Lanal Lhokseumawe nyang ke-20, angkatan laut. Wah, baiju, ngon ceuramah. Watèe salam ulôn. Hana, ya? Meunyoe teuntra singoh piôh, meuseu na musoh ideh, jimat granat. Hakmu, yue seureubu. Ikheun lé aneuk buah, "Oh." Nyang tadi-tadi jok bak perawat, cit kalon. Nyang tadi-tadi jok bak perawat, asai ka tadi ka cantik bacut perawat. Tamong rumoh sakét, jeuet keu akademi kebidanan, jeuet akper akademi keperawatan nyang tadi-tadi. Tinggai teuk boh trueng punyueng. Tinggai nyang meunoe-meunoe i rumoh. Tanyong di lakoe, nyan ho tabak, oh, manok roh bali. Nyang payah tak peuubat, nyang meunoe-meunoe, nyang rui-rui babah. Nyang watèe ida meunoe. Nyang keujak watèe geuhôi meunoe juling. Nyang geukheun di lakoe, nyang cocok u dayah, geukheun di peurumoh, cocok that nyang meunyoe u dayah. Neukalon geuteumeubeuet lé gurèe, peugah teuk gurèe, keureuteng goe, kuhang keureuteng goe, peugah teuk mi èk igoe, han èk igoe, ondang-ondang nyang na teungku. Nyang meunoe deungoe beuh. Bak dayah ada miet meunoe idong. Ipreh mai. Lakèe mak. Nyang gawat, nyang ondang-ondang nyan jeuet keu teungku. Jeuet keu teungku bak balèe-balèe beuet meunoe. Teumeubuet teuk. Tanyoe malam nyoe tabeuet kitab Bajuri. Aneuk miet muda-muda nyoe kuparah-parah aneuk miet lawét nyoe. Ikheun di aneuk miet, "Teungku, silau, silau." Silau ma keu ka dawa lom. Kon tajak jok nyang gagah-gagah keudeh u dayah. Lakèe meu'ah. Ilôn i rumoh lôn paleng gagah u dayah. Meunyoe model nyoe mak, agama-agama hayeue meunyoe model nyoe jak jeuet-jeuet bak dayah. Neu gurèe-gurèe bak dayah hayeue-hayeue keudeh. Bèk itreun kualitas lôn jak beuet. Nyoe taeu nyang paleng batat jak jok dayah keudeh. Nyang paleng hana göt jak jok dayah keudeh. Nyoe aneuk-aneuk muda lakèe meu'ah, aneuk muda gampông. Gampông Pulo. Nyang hana neujak lé u dayah, neupeugah beuet inoe teumalam. Na meujeuet. Beuet inoe teumalam. Wéh, wéh, keunoe, wéh, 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 keunoe. Aneuk muda beuet. Oh, aneuk muda. Nyang tuha-tuha nyan peugah lé, ka wajéb beuet dah. Dang-dang meuninggai. Nyang tuha-tuha, nyang muda-muda jak beuet. Meunyoe peureulèe gurèe malam tiga, poh-poh lheueh Isya. Malam Senin aneuk muda, malam Selasa ureueng tuha, malam Rabu ureueng inong. Beuet tiga. Meunyoe hana beuet, hana hayeue nyoe, jak beuet. Aneuk miet jak u dayah. Eh, ikah na kajak beuet uroe. Raya, raya. Kalau kutanyong, peue jaweueb ilèe? Ita hék peugah haba ngon jiang, kan mudah-mudahan banyak ni aju kamu. Hai, na kajak beuet. Di uroe na kajak beuet. Beujujur beuh, ayah na kajak beuet. Nyang kor kalon. Ikam nyang hana kajak beuet dua malam na geudeuek ku ayah. Kadang-kadang di ureueng syik geudeuek keu aneuk. Ha? Nyan na ureueng syik kan? Masya Allah. Padum na umui? Asoe syeuruga. Nyoe, meunyoe nyoe asoe syeuruga, nyan ho. Meunyoe nyoe lakèe meu'ah. Lôn kadang-kadang meunyoe lôn kalon ureueng-ureueng nyang hana normal, lakèe meu'ah. Sedih lah. Nyang pertama sedih, nyang kedua senang. Pakon? Hana le desya. Tanyoe nyoe le desya, iji peugah haba, hanjeuet, hana desya. Ikèe pun le peugah haba. Desya keunoe nunduk. Nyan bagi syiek juri. Nyoe, lé-lé. Padum na umu? 620? Masya Allah. Padum umu, Neuk? Padum umu? Keunoe kalon. Padum umu? Masya Allah. Kalon kawin? Hana desya saya, kawin hana, teupeu hana. Nyoe na peurumoh, po-po peurumoh hana desya mah. Ka. Meurumpok ayah kah ngon Teungku Zulkifli. Kon, na ureueng WA. Jinoe meunyoe peugah haba hana pakai lé, lôn hana pakai lé HP, peugah haba ngon jim. PMA. Meunyoe HP pernah peugah haba, HP model nyoe. Kan bèk peugah teungku hana péng. Peugah teungku meujajal deh. 31 juta. Wah, HP droeneuh Oppo, wan. Nyampe mantong kredit. Ayah kah meurumpok ngon Teungku Zulkifli, Teungku Zulkifli. Nan Imae peugah ju aneuk. Ayah, droe ayah Imae. Ha. Nyoe Imae ka lheueh malam hana jak beuet. Neupeugah jak bak Imae. Geuwoe rumoh meugeudeuet aneuk. Raya. Ilôn keunoe na meurumpok ngon Teungku Zulkifli bak keudè kupi. Ka lheueh malam hana jak beuet. Ka lheueh malam. Ah, oh, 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 ilôn. Ka pakon bak agak beuet, juga peugah pakon bak agak beuet. Peue na masalah? Hana. Oh, ya apa? Nyoe tiga tu aneuk karu pampa ko. Kira. Malèe that lôn Teungku Zulkifli kah hana jak beuet. Nyan tu, watèe aneuk hana jak beuet, beuet. Tiga go kah, ayah kah hana jak beuet. Ka balek tiga go. Geupeugah pengumuman, pengumuman malam nyoe tanyoe ureueng gampông pulo na beuet. Kacok kayèe sikrek nyoe. Oi, pulang. Ilôn lhèe malam hana kuabeuet that deuh bak mata. Nyoe kalon 3 thôn hana deuh bak mata. Maka geureyuk. Nyan ceuteh dia. Hai mak, ureueng jak beuet memang hana kaya-kaya that, tapi neukalon. Tapi paleng kureueng singoh idroeneuh meunyoe na aneuk mak lakèe mak. Aneuk inong droe jeuet seumanoe manyèt droe. Aneuk agam droe na ayah jeuet seumanoe manyèt droe. Di idai mu bak jeunazah ureueng droe, nyan ka jeuet. Ka iwoe bangkai, lakèe mak. Keupeue mak aneuk tajak jok kuliah cukup tinggi-tinggi, beuet hana tapi meusapeue tan jeuet. Uroe nyoe keujadian gurèe. Keutika na ureueng syik meuninggai, aneuk miet meuiduek di sampéng jeunazah. Bèk ilèe peulaén meuibeut laju. Iklik. Mama. Iklik. Hana jiteupeue jih, di mata jih teungku meunyoe rhot ateueh tuboh mak, geuazeueb mak gara-gara ai mata jih. Nyan Nabi peugah. Tangisan kamu, air mata kamu, azab bagi orang tuamu. Iklik. Geuinek geudeh bunek, bukan klik kah? Ka beuet keudeh. Ka hai tem beuet, han jeuet ibeuet. Adak ibeuet, ibeuet meunan-meunan. Icok Quran ikut. Yasin. Al-Quranil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Abang sampai, amin. Lam yati di teumang Fatihah. Meunyoe hana jak beuet ancong, lakèe. Meunyoe jeuet di gampông pulo nyoe, aneuk agam jipanoe manyèt ayah, aneuk inong jipanoe manyèt mak. Bèk lé na ureueng panoe manyèt. Kalau peureulèe göt ureueng panoe manyèt, lakèe mak. Geutanyoe maté, maté, maté nyoe macam-macam cara maté nyoe. Uroe nyoe maté macam-macam, stroke. Keunong gula, ikoh hati maté nyoe. Macam cara maté nyoe. Lakèe meu'ah mak ngon ayah, meunyoe seandai jih seumanoe gob gohlom teuntèe hana peugah-peugah keu jeunazah nyoe. Tapi meunyoe aneuk teuntèe peugah. Meunyoe gob ipeugah, nyan, mupok tanyoe atau keunong gula ka ikoh gaki, ka brôk aki. Ureueng tanyoe watèe geuwoe, nyoe lakèe meu'ah, gampông-gampông laén mungken. Atau na ureueng laén lagèe nyan, bai woe nyoe. Geuhôi ka aneuk. Ya. Yo, watèe seumanoe sabab aki ka brôk lakèe mak. Mak meunyoe tanyoe seumanoe, ilôn seumanoe manyèt mak, kah seumanoe manyèt mak. Mak kah mungkin ka keunong gula. Tanyong gob, "Dek, kah manoe manyèt mak kah?" "Ha, pakon?" "Kiban jeunazah mak kah?" "Kiban ka jeuet?" "Lagèe mak kah jih." Pakak bai gob, bai gob. Meunyoe aneuk jih peugah meunan. Maka aneuk, ikah kajak beuet paleng kureueng jeuet keu seumanoe manyèt mak ngon ayah, paleng kureueng beujeuet kadang imum. Kureueng syiek nyan lagèe harapan. Lakèe mak. Aneuk miet ijak sikula, "Mak, neuingat mak eu ayah eu. Saboh saat nyoe hana peureulèe rumoh sakét ayah eu. Saboh saat hana peureulèe di geutanyoe jarom infus. Saboh saat hana peureulèe tanyoe dokto. Saboh saat hana peureulèe ubat. Peue nyang peureulèe di, saboh saat nyang peureulèe bak geutanyoe adalah aneuk-aneuk nyang soleh, doa-doa aneuk geutanyoe pada geutanyoe." Ubé raya jeuet pangkat geutanyoe meunyoe iba rumoh sakét, teutap hana tatem. Pakon? Keunan. Neuk, hai kujép ubat. Hai neuk, kaplôh lé jaroe infus neuk. Neuk, hai lé. Bèk kaba bak dokto lé, kujak bak dokto, bèk kasuntik-suntik lé lôn. Hai kutreun lé. Ureueng syiek saboh saat hai geutreun nyan, tapi ék geutreun doa daripada aneuk-aneuk nyang soleh. Ureueng syiek lôn saban. Ilôn kubak saboh uroe nyoe lakèe meu'ah. Tuha peuet di gampông lôn Bang Syik meuninggai. Watèe meuninggai tuha peuet di gampông lôn mak ngon ayah, kamoe jak meulôn ramé-ramé jak. Lôn masôk duek jak preh seumayang manyèt. Na siat teungku geuteubiet abang. Lakèe meu'ah, jamaah sekalian, nyoe amanah daripada ayah almarhum nyang dong keu imum bak jeunazah gobnyan, adék kamoe. Tapi nyoe teungoh iwoe, watèe nyan aneuk mudi mesra Samalanga. Nyoe teungoh iwoe, 15 minèt teuk insya Allah ka trôk. Manyèt ka lheueh meuteumanoe. Ha? 15 minèt ka trôk nyoe. Gurèe-gurèe payah dong u likôt. Abu, abi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balè beuet payah dong u likôt. Teungku imum payah dong u likôt. Nyoe keuchik di blah likôt. Nyoe ilôn mantong bak saf keudua meurumpok dong. Iwoe jih, nyoe na ijak sikula glah 2 SMA atau glah 3 SMA. Idong aju. Ha, kamoe seumayang inong, ureueng inong idéh geuduek, ureueng inong kan biasa meunan hana seumayang, kalau ureueng agam seumayang. Lam kawan ureueng inong nyan na mak lôn, ilôn teungoh seumayang, kalon mak lôn. Kuteumé kalon, kadang ureueng inong ka geudong keunan, hana peue urusan nyan inan. Nonton seumayang. Ilôn kalon teuma mak lôn, di mak lôn lakèe, nyan, geucok ie mata, geusampôh lé ie mata. Ilôn lam até, na peugah lôn seumayang, na peugah. Lam até kukheun, "Ya Allah, mak lôn kok geuklik, padahai nyang meuninggai nyoe soe lah? Peue cewek geujameun?" Lam até lôn, na peugah-peugah nyan. Lam até keu ibu. Lheueh nyan aneuk manyak nyan lheueh seumayang, idong jih. Nyan pat manyèt ayah, nyoe jamaah, peue peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tuan lôn lakèe bak ureueng droen dua peukara. Nyang peurtama, ulôn lakèe bak ureueng droen neupeumeu'ah dosa-dosa ayah lôn, nyang na keusalahan ayah lôn. Ayah lôn kon nabi, ayah lôn kon malaikat, ayah lôn kon Tuhan. Ayah lôn pasti na salah. Na salah ayah lôn peumeu'ah. Nyoe ureueng inong klik geudeungoe nyan. Nyang keudua, peugah lé aneuk, apabila na utang piutang ureueng syik lôn tuan, nyang memang ék maafkan, maafkan, meunyoe memang han ék maafkan, neujak bak kamoe sebagai ahli waris, kamoe akan selesaikan. Kalon, ureueng inong geuklik nyan peugah haba. Watèe lôn peunasaran keu mak, maka geuklik mak droe. Kheun bak mak nyan, "Mak, ék keunoe. Ék bak honda kuba." Tanyong datu honda, "Mak, pakon neuklik, Mak?" Geupeugah haba hana seudeh. Nyang dong imum aneuk miet, kukheun bèk ôk lagèe kheun, Junaidi. Lôn hawa that lagèe nyan, singoh watèe meuninggai lôn, nyang dong keu imum bak jeunazah lôn aneuk lôn, Junaidi, singoh watèe meuninggai lôn, kah dong keu imum beuh. Nyang meunan geuh. Peugah lé lôn, "Mak, insya Allah, Mak." Nyawa droe. Nyawa lôn kadang droe. Rak gambu ke. Nyan saja ureueng syik, hana laén-laén keu ureueng syik. Aneuk beujeuet keu buet, aneuk beujeuet ileumèe agama. Hai, hebat that pangkat aneuk punya ilmu agama, ureueng syik. Salah saboh tanyoe bahagia sebagai ureueng syik. Apabila tanyoe na aneuk nyang bèk panyang that. Nyang keulhèe, Teungku, lôn hawa keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, kiban Teungku, raseuki bupah. Pakon uroe nyoe le ureueng meucre raseuki hana paih? Lakèe meu'ah. Pakon le ureueng meucre hana paih raseuki? Geutanyoe agam peugah jak mita. Mak, geutanyoe raseuki nyang geupo di ureueng agam, alhamdulillah, padum mantong tateurimong. Hana meucéh kaya-kaya that, mak. Geutanyoe kon ngon keukayaan, lakèe meu'ah. Geutanyoe mak udép nyoe bahagia kon ngon kaya, tapi ngon tanyoe tateup bersyukur. Lakèe meu'ah. Ilôn kadang-kadang watèe lôn jak u Seulawah-Seulawah nyan ramé ureueng-ureueng ék moto, ya lé. Kadang-kadang neupike kan mangat ureueng ék moto mewah, hana mangat. Neukalon na ureueng inong, watèe geujak keudéh Banda Aceh, geuék moto teuhah likot. Keng-keng ureueng watèe ka ni, ka nah, ka lamah, ka ti. Keng-keng. Punggong ka itam, kadang asap moto Chevrolet. Tapi kan hana bahagia ureueng nyan kon, Teungku. Kadang-kadang nyang ék moto mewah nyoe gohlom teuntèe bahagia. Karena bahagia nyan kon bak moto, tapi bagaimana cara kita mensyukuri nikmat Allah, nikmat Allah. Inong keluarga lôn agak gasien, hana masalah. Teungku, keluarga lôn, Teungku, hana that kaya, hana masalah. Karena mangat kon bak ureueng kaya, kon bak ureueng na jabatan, tapi meunyoe tatem bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe, mak. Nyan nyang keupeuet. Apabila nyang keupeuet meunyoe peureulèe keluarga bahagia, Pak Geuchik, urusan droe. Putra urusan droe, gampông beuna peraturan, Pak Geuchik. Man han bahagia keluarga. Putra gampông beuna peraturan, lam gampông nyoe beutapeugöt saboh kanun, saboh peraturan, nak meujaga aneuk-aneuk tanyoe, nak meujaga keluarga-keluarga tanyoe. Han bahagia keluarga apabila lam gampông le pancuri. Han bahagia keluarga meunyoe lam gampông le ureueng ceumeucue. Han bahagia lam keluarga meunyoe lam gampông ramé ureueng nyang mabuk. Han bahagia keluarga meunyoe lam gampông ramé ureueng nyang hana taat kepada Allah. Maka Pak Geuchik nyoe lakèe meu'ah, peugöt peraturan gampông Pak Geuchik. Contoh, peraturan gampông Pulo. Yang pertama, anak-anak dilarang main sabu-sabu. Yang kedua, dilarang anak-anak main judi online, dilarang main game. Tingkat game mantong wifi nyan atu Pak Geuchik. Poh 11 maté wifi. Mak, uroe nyoe aneuk miet teungoh nibak keudè kupi, beutôi, Mak? Aneuk miet hana woe, aneuk-aneuk muda, lakèe meu'ah aneuk-aneuk muda lôn. Ikah uroe nyoe pakon di tuha, lakèe meu'ah. Umu 16 hi 60. Watèe kajak tuha kah ngon ayah. Watèe batuk beungoh jikalon, ayah kah watèe tamong lamon batuk ayah kah. Nyang batuk ayah, jitamong aneuk. Leubeh gawat batuk aneuk ngon batuk ayah. Uroe nyoe aneuk-aneuk muda sép tuha-tuha. Karena meunyoe bak lôn, lôn tuan Teungku, pakon tuha-tuha that uroe nyoe ureueng, malam hana éh lé. Malam watèe geuyue éh ayah, uroe nyoe hana éh. Ulôn tuan tiep malam bak jalan, hana éh malam aneuk miet. Nang honda buta-buta. Bahkan kana ka buta-buta, lakèe meu'ah. Putra. Hidup kan? Bèk peugah sabotase bak dakwah. Ngon kah ya Allah, bah ya Allah. Kan aneuk kah. Aneuk mak, ilôn hana cocok jeuet keu gurèe bak dayah. Ilôn hana saba ulôn. Maka lôn geuyue dakwah. Ilôn nyoe lagèe kujul, lagèe kubu imum. Meu'ah kubu imum, ya, nyoe. Nyoe binoe balèe, dia pergi, mak. Nyoe binoe aneuk miet, dia pergi. Ayah teuntèe sigoe-goe, 2 minggu mantong droen hinoe. Insya Allah meuninggai nyoe. Ilôn hai. Ha, nampak balèe binoe. Inoe geuduek gurèe. Karu lé inoe, iklik inoe. Iklik inoe. Pakon nyoe? Ipèk ulèe lôn bunyi. Ha, bèk, bèk, bèk ulèe, bèk, bèk ulèe. Teungoh peudak-peudak binoe, iklik ini. Iklik ini. Pakon nikah lom? Ana, isyok-syok beng lôn bunyi. Ha, isyok-syok beng lôn. Teungoh upah-upah inoe, iklik ini. Tak raya iklik ini. Pakon nikah? Ana. Watèe seumayang maghrib bunoe, watèe keurupuk, icupèk aneuk kreh, icupèk aneuk kreh. Nyoe hai lôn gi muda-muda nyan. Èt igoe tu. Aneuk-aneuk muda nyang panyang-panyang igoe jak keunoe na èt igoe. Aneuk-aneuk muda nyang panyang-panyang igoe jak keunoe na èt igoe. Kemah mak. Nyang teupeugah, aneuk miet nyan macam-macam model. Mak, meunyoe geupoh aneuk tangén. Hai, teuweuh jak tangén. Aneuk putih. Cit jameun, mak, almarhum ayah lôn teuntra Brimob, Brigadir Mobil. Lôn na pernah keunoe poh bak balèe beuet, kelas 2 SD. Wah, meudekat gurèe. Ngon peue dekat? Ngon awi cok ôn. Ngon awi cok ôn. Klik rot kuwoe rumoh. Ka meunan cara klik. Ayah ka geupreh, lampu hana lé, buang dulu. Maka klik. Geupoh, geupoh gurèe. Maka geupoh. Ingat. Maka kai. Main bola bunoe. Ah, main bola. Yum lah. Geutanyong lom, "Pat geupoh?" "Ya, ayah kalon." Peudeuh lagèe. Ka bajèe-bajèe lom. Nampak, lom peuet dua krèk. Tapi kan geusayang, nyak poh gurèe, kon, geutakak tiga teun. Gurudung. Hei! Ka dua goe keunong poh nyoe. Maka gurèe, aci teh poh uroe nyoe aneuk miet. Nyan, ha? Aneuk miet lagèe lôn peugah bunoe batat-batat, bang geucutiet gurèe, biru geucutiet, iwoe ujong rumoh. Aneuk miet uroe nyoe that tanyong drama. Pakon? Mak i rumoh. Pakon? Gurèe, geupoh gurèe. Ilôn hana salah, salah awak nyoe. Awak nyoe maya-maya. Lôn nyang geupoh leubeh-leubeh. Ata geupoh. Bang geucutiet. Aduh, geucutiet geuh. Ayah deungon dua ureueng kupi ni, geuhôi bumak. Ayah! Ayah! Oi! Keluar deh! Ya, ayah, pakon? Lheueh aneuk, ka toh ada kupi bang ma'e nyang hana muphom sam tadi. Lheueh aneuk, hai, biru cutiet di Teungku Imum. Mentang-mentang na dayah BO hana muphom api gobnyan. Neujak lam teumpat ngon Teungku Imum jak. Di ayah jih dayah urut balèe udah geujak, geujak kasat jih. Akhé buh hai geupike meugeudong bidong bagoe. Mungkin mulai na lé hana dalam hom. Geudong bidong bagoe. Ayo! Eh, bapak ni, bang, ayo! Geutamah geudeujeuet. Nyang gawoe ju. Saya peurumoh lôn jak kali, nyang keuimu. Oh, hana ureueng. Ha, geukheun Kak Ani peurumoh, kujak lôn sigoe. Beurangkat Kak Ani, Kak Ani hana gadôh, bidong bagoe, tuléh lam jak. Keuimu bayah puluh likot. Nyan bat, susah aneuk ka. Aneuk muda, aneuk muda lôn peugah meunyoe peureulèe susah bèk meujaga. Lakèe meu'ah. Pak Geuchik peugah peuraturan lam gampông. Pak Geuchik meunyoe peureulèe gèt keuluwarga lam gampông na peuraturan. Aneuk miet poh 11 beuka maté wifi. Aneuk miet jak beuet bèk iduek wifi. Peue meunan peuraturan lam gampông. Nyoe kon meunan-meunan aja. Aneuk miet bèk meurukok-rukok. Nyoe taeu meurukok tegur sama-sama. Nyoe kon aneuk miet jinoe, babah Teungku Imum lakèe rukok. Pak Geuchik lakèe rukok. Oi, jinoe rukok tu bak lé. Pak Geuchik lakèe rukok. Keu Geuchik, "Oh, rukok, lôn hana rukok, lôn hana rukok, lôn pengen gampông rukok bak lé." Itu peue peugah aneuk miet meunan jinoe. Hana teuh, hana tolé deuh. Mak ayah sekalian nyang dimuliakan Allah, maka meunyoe peuet boh na, teumasok aneuk-aneuk jak beuet nyoe Pak Geuchik, singoh neupeumulia aneuk jak beuet nyoe. Kiban cara tapeumulia aneuk jak beuet, lakèe meu'ah Pak Geuchik. Nyoe meunyoe na péng bacut meunoe neupeugah Pak Geuchik. Nyoe lakèe meu'ah, na aneuk miet galak. Mak. Bak traweh, malam Sabtu, tolong ya, ujak. Nyang jak bak traweh ureueng muda-muda tuha-tuha. Lakèe meu'ah, pakon geujak ureueng tuha, hana seumangat. Kiban nak seumangat meunoe, Pak Geuchik? Di gampông nyoe na ureueng jak beuet luwa. Na ureueng jak beuet bak tu. Na ureueng jak beuet keudéh u Mudi. Peugah pengumuman. Pengumuman kamoe bithèe keupada aneuk gampông Pulo nyang na jak beuet u dayah luwa, neumeusapat inoe meunasah siat na peureulèe. Ijak. Em, sapat namiet ukée Pak Geuchik. Hai neuk, nyoe ka karab tamong buleuen Ramadhan, ilôn lôn nak peugah panitia Ramadhan. Awak kah jeuet panitia. Awak kah nyang bang, awak kah nyang beuet, awak kah nyang kamat, awak kah nyang dalam keuimeum. Nyang cocok, awak kah bak dayah. Eunteuk awak kah, watèe ka neuk balek u dayah, lôn bi dua peue. Nyang peurtama, zakeuet eunteuk bak malam 27, tabagi keu awak kah, ateueh nan fisabilillah, aneuk jak beuet bak jalan Allah. Nyang keudua, eunteuk awak kah, watèe ka neuk balek u dayah, teugantung jiôh dayah, beuseue. Empat dikah di dayah Abu Blang Blahdé, Abu Tu, nyan 200. Dayah Mudi Mesra, 250. Dayah Seulimeum, 100. Abu Paya Pasi, 400, teugantung jiôh, tapi kiban cocok, cocok. Aneuk miet teunang. Ka data tu, pakai apa? Hana, bak Abu Tu. Gah padum, gah dua. Kah bang tu? Ha, lôn bang macam. Pakai apa kah? Hana, bak Abu Mudi. Gah padum, gah dua je. Bang bah? Lôn bèk bang, hanjeuet bang. Pura jih kah? Aman deh lôn. Ha, tamat. Kah pakai abeuet? Hana, bak Abu Kuta. Gah padum, gah tujoh. Kah kiban bang jeuet? Jeuet. Tamat? Jeuet, jeuet. Laweuet? Jeuet. Imum? Ya, imum sabe, dayah sabe lôn imum. Lôn imum mantong. Oke, kah imum. Kah pakai abeuet? Hana, bak Ummu Aiman. Glah padum? Hana, glah peuet padum. Kah kiban imum? Bèk, ilôn seulaweuet mantong. As-salatu tarawih, nyan ilôn mantong. Kah pakai abeuet? Hana bak abeuet lôn. Mampu jih kajak keunoe? Ya, pakai ada banyak, udah aja tu. Ikah bang jih. Kamat. Imum, lam lok-lok ron. Keuci-keuci na ambo. Ada mi hana jak dayah, pun ayu-yu dan hana pemeusan. Mai kah kiban? Kenapa buat lom pun kiban? Mampu jih kajak keunoe. Dia pakai ada banyak, kalau pakai banyak ke itu. Keuningan. Teungku Syik, kamoe sengaja ba jih. Kupu? Peugah-peugah pengumuman ie mantong. Peugah pengumuman ie jeuet. Hai, lôn beureh lôn peugah-peugah pengumuman ie mantong. Kana hana jak beuet ho, peugahlah pengumuman ié. Aci neukalon mak lawét nyoe bak jak traweh. Pakon ureueng hana jak traweh? Hana seumangat, mungken hana seumangat. Nyang bang bileue, bileue karab meuninggai. Dari jameun Jepang sampai Belanda sampai karab merdeka sigoe teuk Aceh ngon nyang bang. Nyan gobnyan pih na geupeuleueh-peuleueh mie. Geutuléh na inan Muhammad, geupeuleueh-peuleueh na mie. Geupuwoe rumoh mie. Watèe geubang di goe dan di nyang lé dibi cit angén. Allahu Akbar, Allah. Malaikat maut sampéng, bantam kilah, pam tekan. Lakèe meu'ah, nyang kamat di gobnyan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Nyang dai imum, nyoe agak muda ju di imum. Biasa bak tarawih dua-dua ngon imum. Asia, bèk karu lé. Bèk peugah haba lé. Nyang ban hana 5 minèt hana mulai laén. Ya, aneuk muda likot keunoe. Hana mulai laén. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ikut aneuk muda, aneuk muda jangan doyak seumayang. Pah malam tarawih lagèe nyan aja. Ikut banget, awak. Ikeu aneuk muda putih lagèe nyoe. Lakèe awak. Na seumangat. Nyang bileue bunoe, seulaweuet lom. As-salatu tarawih. Keu peuté ka ni, ka na, ka sana, ka lamah, peuté lé ting roh. La ilaha illallah. Nyang peuté-peuté. Nyang peugah pengumuman ié lakèe meu'ah, lé tuha syok. Ya, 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 ma. Malam singoh sidroe hana ureueng ba ié. Geukheun bak isi aneuk ié gom, tateupeue tapeugah, aong, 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 latah. Tapi meunyoe tayue bak aneuk miet, aneuk miet woe dayah, lakèe meu'ah, seumangat, seumangat membara, menyala, nyalakan darahmu. Mantong seumangat, seumangat, ya, ha? Ijak aneuk bak Abu Tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikeu ni mak. Seunang ureueng chik. Nyang kamat, aneuk daripada Mudi Mesra. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah. Gatutu. Nyang dangke mu, aneuk glah tujoh di Abu Kuta, Mak Abu Kuta, Al-Munawwarah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, malik waladdallin. Saking tajam, saboh nafah. Ya Allah, likot. Oh, amin. Likot lalu pula. Bere, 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 bere. Ya, Iman. Nyang peugah, nyang peugah seulaweuet, aneuk Ummu Aiman. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah, wallahu akbar. Nyang peugah pengumuman ié, nyang hana jak beuet bunoe. Nyang keunong ié malam singoh, kak ni, kak na, kak lawa. Neuba, neuba, neuba. Bèk lagèe beuklam aneuk ié. Preman beutôi. Nyan ban keuadaan. Nyoe gampông hana leumoh-leumoh, bak geuchik seumangat lom. Gampông bukan hanya tentang membangun jalan. Jalan hana payah bangun bak geuchik, na leumoh. Itu dana. Hana payah peugah-peugah nyoe, peugah jih. Hana payah peugah buet lam gampông pakon, peugah aneuk miet. Meunyoe aneuk miet hana peugah, aneuk miet lampôh ilôn. Alhamdulillah, maka meunyoe peuet boh nyan tajaga mak ngon ayah, akan lahé keuluwarga nyang sakinah, mawaddah warahmah. Lôn ulang sigoe teuk. Putra bunoe, nyang peurtama, ayah ibeugét, mak ibeupah, nyang keudua, aneuk beusoleh, nyang keulhèe, raseuki beuna bacut, nyang keupeuet, lingkungan beugét. Meunyoe nyan peuet boh na bak geuchik, insya Allah, di gampông Pulo nyoe akan lahé keuluwarga-keuluwarga nyang gét-gét, keuluwarga-keuluwarga nyang sakinah, mawaddah warahmah. Alhamdulillah. Ka, nyang keudua, nyoe hana treb lé, mak. 15 minèt teuk bagi hadiah. Paih 2 jeuem, poh 12 teng. Gantoe tabung, dalam dakwah. Iban, cocok. Aji nyoe. Bukah peurumoh jih nyoe. Mak, nyang keudua, bak geuchik, lôn baca saboh ayat Allah, 15 minèt teuk, mak, hana treb lé, hana treb lé dakwah. Ngon lôn pih ka hék that. Ya ayyuhalladzina amanu, atau meunoe, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Mak, Ateueh mak kan, lakée mak. Nyang na ié, neumat ié saboh-saboh sapo. Ateueh tabaca doa bak ié. Takheun seulaweuet bak ié, beujeuet ubat ié nyoe. Salah saboh keulebihan ié nyoe mak jeuet ubat. Takheun seulaweuet nyang na ié. Ateueh ié lôn ba keunoe bak balik. Ié lôn ateueh, ié lôn. Mak, geutanyoe lam gampông wajéb beusatu. Gampông Pulo nyoe rata-rata bak geuchik keuluwarga teuh. Peugöt peusatuan lam gampông. Bék beungéh-beungéh lam gampông. Hanjeuet. Baroesa tanyoe talewati piléh gubernur, lakée mak. Beda pilihan itu biasa. Na nyang galak keu Muzakir Manaf, silahkan piléh Muzakir Manaf. Nyang hana galak keu Muzakir Manaf, galak keu Ombus, piléh Ombus, hana masalah. Baroesa di Bireuen peuet boh partai, peuet boh calon. Na nyang galak keu Mukhlis Takabea, piléh Mukhlis Takabea. Nyang hana galak Mukhlis Takabea, piléh Teungku Muhaimin, aneuk Abu Mudi. Nyang hana galak Teungku Muhaimin, piléh nyoe, piléh jih. Mak, geutanyoe lam gampông bék sampai rhot silaturahmi. Ureuëng tuha beusayang keu aneuk muda, aneuk muda beuhoreumat keu ureuëng tuha. Meunyoe nyan tapeulaku lam gampông, insya Allah gampông tanyoe akan gét sabe-sabe. Gampông tanyoe akan mendapat penghargaan-penghargaan dari gét. Meunyoe gampông sabar lé keuluwarga. Meunyoe kalon satu keuluwarga. Meunyoe keuluwarga kompak, meunyoe keuluwarga beusatu, keuluwarga gob hai jeuet keu keuluwarga nyoe. Pikiran nyoe banyak keuluwarga nyoe. Hana jeuet karu awaknyan, na kompak-kompak awaknyan. Abang adik na kompak-kompak awaknyan. Kak ngon mak kompak-kompak that awaknyan. Hana jeuet karu. Tapi kalon di gampông hana gét. Saban lé keuluwarga nyang hana gét. Gampông nyang hana gét. Gampông-gampông laén jeuet karu gampông nyoe. Gampông tanyoe hana beusatu. Maka nyoe peureulée peusatuan lam gampông, beukompak. Nyoe lagée nyoe, Teungku Zulkifli, nyoe teungoh gét. Kamoe aneuk muda Pak Geuchik hana meulakée sapeue pih, bola voli beuna sagai. Lapangan voli peugöt saboh. Nyoe peula-peula peugah kujot nyoe hai. Peugah bak Geuchik peugöt lapangan badminton. Nyang peugah dan namiet keudè iduek bak keudè, pakon iduek bak keudè, hana lapangan. Watée kana lapangan, iduek bak lapangan. Tinggai peudeh wifi bak lapangan. Nyang uroe nyoe na neukalon aneuk main bola, na neukalon aneuk main nyoe. Uroe nyoe ka laloe ngon HP mandum. Nyoe banyak-banyak main HP. Wah, kah lu. Ha, main HP banyak-banyak. Hana tham lé, nyang hai HP macam-macam. Uroe nyoe hana bahaya lé sabe-sabe. Hana bahaya lé ganja. Nyoe nomor satu, pembunuh nomor satu. Aneuk miet hai tem jak beuet gara-gara nyoe. Perselingkuhan terjadi dalam rumah tangga gara-gara nyoe. Han patéh, tanya mi. Macam model. Maka ulôn mak, lakée mak. Lôn jameun macam media sosial na bak lôn. Jameun. Lôn jameun na Facebook, jameun na Instagram. Lôn peue na, tapi lôn kalon Pak Geuchik gom lôn. Uroe nyoe mak sapeue hana, nyang na WA tok lagée nyan. Facebook macam-macam. Lôn jameun lôn peuduek-peuduek foto lôn, dikomen lé awak inong, awak inong ka lupa, manis sekali teungkunya. Hai, wajar dikomen meunan. Ih, ganteng kali teungkunya, kenalan dong. Lam até lôn, nyoe nyang peuhancô rumoh tangga. Leubeh gét di rumoh, walaupun raya bacut, daripada di luwa, wujud, di kana deh. Bak media sosial lakée meuáh gurée. Teungku Zulkifli nyan meunyoe geufoto bak HP putéh. Nyang gurée lakée meuáh. Kira pikée kamera lôn foto juga gurée. Insya Allah. Lagée Mithun Chakraborty. Nyan lagée awak bangga, lakée meuáh. Pak Geuchik nyan dapeuet bak HP sigoe, lagée artis Korea keudeh droe. Lagée Lee Min Ho. Ngai doe. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah meunoe. Nyoe HP nyoe cukup ancor. Aneuk-aneuk miet main HP, tuha main HP. Nyan di ureueng agam nyang barô-barô geuteupeue TikTok, nyang tuha-tuha nyan barô geuteupeue HP, geuteupeue TikTok, nyan laloe. Rui babah, gigot deungon sineuk. Peugah teuh hana geuwoe-woe rumoh, nyan woe rumoh laloe. Di rumoh jih ka jih peureté-peureté jih, legend. Lakée meuáh. Nyoe nyang peuhancô nomor satu uroe nyoe. Yuk HP nyoe, maka mak nyang peugah. Nyang peureulée peugah, persatuan gampông Pulo nyoe bukan. Ayo bersatu kita sama-sama. Meunyoe beungéh-beungéh droe, bukan beungéh-beungéh droe. Dia beungéh droe juga, tanyoe malaikat hana salah. Lam gampông biasa, hari ini dia yang salah, besok kita yang salah. Hari ini kita yang salah, besok dia yang salah. Biasa lam kampung itu terjadi. Kita bukan siapa-siapa. Betul, Pak Geuchik? Oke. Hana nyang maksum, nyang maksum Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang hana salah, di pane na? Mandum salah. Hana salah bak sikap, salah bak haba. Hana salah bak haba, salah bak mata. Anak saja salah tanyoe. Maka jangan menjustis orang. Teungku, jeuet Teungku putôh-putôh silaturahmi? Jeuet. Padum uroe? Lhèe uroe. Leubeh lhèe uroe? Ka lheueh na lam saboh hadis neupeugah, "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fauqa tsalatsi layal, yaltaqiyani fayu'ridu hadza wa yu'ridu hadza, wa khairuhuma alladzi yabda'u bis salam." Lhèe uroe tapeuputôh-putôh silaturahmi, jeuet kafé. La yahillu. Hana hareuem-hareuem. Bèk bangga, nyan peugah lom, Teungku, ilôn lhèe goe jijak haji ka, tapi sampai nyoe hana goe. Ilôn Teungku sabe-sabe, ya, tapi abang nyan sampai Ka'bah ka dua thôn. Bukan. Maksudnya apa? Ya, Pak Geuchik. Nyan Pak Geuchik nyang jaga. Jameun Pak Geuchik, padum thôn ka teupiléh barô? Sithôn. Kon na nyang hana dukung droe jameun? Beungèh-beungèh. Lôn han kutem Geuchik nyan, lôn hana kudukung Geuchik nyan. Han kutem, minah kutem. Oh, bodoh inoe. Ya, han kutem, han kutem. Tapi hinoe, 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 tapi na bantuan geucok cit. Biasa kita beda pilihan. Ilôn hana galak keu Geuchik nyan. Biasa. Tanyoe manusia han ék sama mandum bu. Beugalak keu warna mirah ngon han ék. Na nyang galak-galak kunéng. Nyoe na warna saboh paleng brôk nunggu. Na cit ureueng galak. Begitulah kehidupan. Maka mak ngon ayah persatuan juga. Ureueng inong ureueng agam bersatu. Meunyoe bersatu lumpuh deuh. Pak Geuchik, meunyoe bersatu gampông nyoe, undang lôn nyoe hotel murit nyoe bersatu. Ijak beuramé ureueng. Hana teu'oh bersatu, hana bersatu ureueng. Teumpat Geuchik hana bersatu ureueng. Asai ijak bak meuseujid tanyoe, ijak watèe Jumat bak gampông tanyoe, ijak watèe bak Maghrib bak gampông tanyoe, bak meunasah tanyoe. Meunyoe baca seulaweuet watèe habéh hana kompak, teutap hana bersatu gampông nyoe. Etika baca seulaweuet hana kompak ureueng laén. Nyan indikator, Mak. Meuteun undang uroe Jumat, baca seulaweuet, meuteun imum. Sallallahu, minggu likot, mantong sallallahu nyan. Imum karab habéh, mantong nyang baru mulai. Nyan hana kompak gampông. Gampông juga. Hai, Mak, biasa masalah bak kayèe lam rumoh tangga biasa. Kadang-kadang bak kayèe gobnyan, tapi boh bak tanyoe biasa. Kadang-kadang bak gobnyan, boh teujugot di tanyoe biasa. Masalah ié blang, karu-karu gara-gara ié blang. La ilaha illallah. Mak, meunyoe lagèe nyan Allah geukheun tanyoe, nibak Allah nyang peugah. Ban peugah salah bak Allah, geukheun Allah. Seandainya Allah yang ngomong seperti itu, hancur kita. Maka lam gampông beugöt kompak, kompak. Bèk saling menyalahkan. Bèk peugah brôk Geuchik. Oh. Bèk gadoh peugah Geuchik meunyoe kai gampông. Na meunyoe kai gampông. Nah. Bèk gadoh peugah bak keudè, nyan jak rapat. Na nyang model ureueng tuha ulok-ulok, lôn lakèe meu'ah ureueng tuha. Duek keudè kupi, gadoh peugah hana jeulaih, Geuchik gampông hana beutôi, Geuchik gampông ka geupajoh péng gampông. Beuet lé jakrong, olor hana sôk, boh-boh rambé ateueh gob. Tanyoe ka tuha ka tajak meulasah-meulasah, tajak zikir-zikir nyoe keu ngadôk hana jeulaih. Boh rambé ka tuha. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Ayo beugöt lam gampông. Persatuan tingkatkan lam gampông. Suami isteri beugöt lam gampông. Beungèh-beungèh, aneuk miet 16 boh ka. Meulasah tiep uroe, trép meulasah keujadian lom. Na saja. Ngon ureueng syik hana pat, ngon ureueng lingka hana pat. Bèk sampai talakèe meu'ah bak gob watèe nyoe, talakèe meu'ah. Ilôn, ini kok jeuet lôn. Ilôn asai lôn éh dua ploh lagèe lôn peugah bak Allah. Ya Allah, meunyoe na ureueng kheun-kheun keu lôn, ya Allah, nyang hana galak keu lôn, ka lôn peumeu'ah. Ya Allah, meunyoe na salah lôn, neubuka até ureueng nyan, peumeu'ah desya lôn. Lôn meunan teuka. Mangat udeb-udeb hana beungèh-beungèh. Mak, bèk sampai tanyoe watèe ka maté, watèe geudong keu imum nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beutôi nyoe syahadat nyoe. Jaweueb nyoe, beutôi. Beutôi nyoe ureueng Islam, beutôi. Gobnyan na salah, na galak ka rumoh. Oh. Bèk sampai watèe ka maté, ureueng peugah malèe that nyoe. Nyoe teungoh udeb lakèe meu'ah. Teungku, lôn han ék pike lakèe meu'ah. Nah. Bijak juga ni baru makan. Assalamualaikum. Nah. Kak Gani, berana. Anak. Lôn bukan na kudeungoe dakwah tu jadi dah. Dah lôn na kudeungoe. Kah mantong na kudeungoe. Lôn lakèe meu'ah bak kah. Nyoe ka dua thôn na peugah bak. Na kudeungoe peugah di Junaidi peugah, lhèe uroe tanyoe hana geupahala, geupahala lhèe uroe, lôn ka dua thôn. Ai, Bèk ka ceramah ikôt. Sampai mati hana peugah sakét hati. Bèk meunan, bèk kreueh hati kah na. Oh, peugah kreueh hati. Hati kah kali minyak that. Hah. Nah, teupeumeu'ah desya lôn. Hai? Nyak beuh, kah aneuk-aneuk maté kèe bèk kajak, maté kah aneuk jak. Khanduri jrat lakèe bèk kajak. Na kalon baroesa lakoe kah jak bak gereja. Nyoe kupeugah bak kah, sakét that. Bèk meunan. Hana kateupat sakét hati. Lakoe kèe keucok ikan. Hancô keujadian. Saling memaafkan. Mak, geutanyoe leubeh gèt lam gampông meuleueh takém-kém, kém-kém, ha, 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 ha. Alhamdulillah. Mak, nyan nyang terakhir nak peugah bak ureueng droeneuh, bahwa ayo jaga kekompakan, jaga silaturahmi lam gampông. Mak, geupeugah di hadis Nabi nyang terakhir, mak, lôn baca saboh hadis Nabi peue. "La yadkhulul jannata qati', ay qati'ur rahim." Tidak akan pernah masuk surga ureueng-ureueng nyang putôh-putôh taloe silaturahmi. Tidak akan pernah masuk surga. Bak ureueng dayah pan kalon. Bukan la yadkhulul jannah, la yadkhulul jannah. Tidak akan pernah masuk surga ureueng-ureueng nyang putôh-putôh taloe silaturahmi. Tameudoa bak Allah. Nyang pertama, keluarga di sinoe, beujeuet keluarga nyang sakinah mawaddah warahmah, gampông nyoe beujeuet gampông nyang hebat, gampông nyang penuh dengan persatuan. Mak, neukeunoe doa sigoe. Allahumma. Ragam, ikut. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balligh ilaina Ramadhana. Ya Allah, neubeurkahi kamoe bak buleuen Rajab dan buleuen Sya'ban. Ya Allah, neupeutrok umu kamoe bak buleuen Ramadhan. Nyan mak, geusunatkan tabaca keu geuklik. Na masalah? Hana kan? Bagus tahu. Weh, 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 weh. Oh ya, na beli. Nyoe daya dakwah na beli yo, mak. Ya. Akhirnya, mak, bunoe geusunatkan tabaca. Tapi hana peue tabaca malam nyoe, nyan sunat baca. Peue tabaca, mak? Ya Allah, neupeubeureukat kamoe bak buleuen Rajab dan buleuen Sya'ban, neupeutrok kamoe umu kamoe bak buleuen Ramadhan. Nabi Muhammad asai tamong buleuen Rajab, nyan sabe-sabe geubaca. Nyan sunat geuyue baca. Alhamdulillah. Ya, nyan mi langsung beurangkat, biar ya. Ya, ya, jidat lah. Iya, ni na, yang ya, beuh na, beuh jaroe. Ha, ron nyang na HP nyan. Nyang kamera lôn dari bunoe. Kon. Ron, keunoe. Lanjut. Apa balik? Apa yang? Péng Pak Yuda. Ron apa? Ron apa? Peugah kali. Mak, na ié saja ni. Ha, ada dah baca selawat. Ke ié. Nyang na sakét-sakét rumoh, nak pakai puléh. Oi, elok. Idana ni apa ni no? Zulkifli. Dayah nyoe na bajèe seragam. Ha? Ha? Baik, nyan bajèe liki. Bajèe seragam hana? Padum boh balèe na inoe beuhi? Dua boh. Nyan Pak Geuchik lôn peuingat beuna bajèe-bajèe seragam saboh-saboh. Aneuk miet keu bajèe itu. Peugah teuk bajèe geuduek, sampai bajèe geuduek. Bèe peulandong. Beuna lah bajèe-bajèe seragam. Bajèe seragam bola tu kuku pasai gampông, masa bajèe seragam beuh na? Na bajèe seragam? Hana. Ka hana? Hana geumeulabu. Ada mak hana bloe. Geuchik hana ju. Ada ya geuchik. Droe soe nan? Wasim. Terang peugah ya. Soe nan? Wasim. Wasli. Wazir. Wasir. Wasir. Anak Muhammad. Wasir mantong. Beutôi apa? Nyoe mita paké lôn. Nyoe bèk sampai tadi pertumpahan darah dua tu. Nyoe bèk bèk ibu poh lôn. Soe nan Muhammad? Muhammad Wasir. Ramé Muhammad Wasir. Ha, ni kalon. Tak panyang lom nan. Tak tanyong sigoe teuk panyang lom. Muhammad Wasir Al-Mursalin. Geuhôi tu. Wasir. Droeneuh soe nan? Liza Aulia. Rita. Liza. Liza Aulia. Lagèe nan nyang keu lagu Kutiding. Aku tiding maha dimbet. Ha, memang kadang-kadang bak lagu mak jih galak kalon, boh nan laju aneuk. Peuleueh taboh nan aneuk, jak bak gurèe, jak teungku imeum, jak bak lôn, lôn teungku. Nya, jiboh nan aneuk, jak bak kaméng-kaméng taboh teungku. Na geuboh nan, Junaidi lagèe nan lôn, keu arti tentara kecil. Nya, Fadli, kemuliaan, keuchik nan. Ha? Hana arti. Nyang hana. Hamdani, mana arti? Siap. Kelas padum jak sikula? Kelas sa. SMA? Kelas sa. Min. Oh, min, ka peugah. Kelas sa. Liza Aulia kelas padum jak sikula? Kelas 6 min. Oh, inoe min. Min, min pat? Min beudadah. Oh, nyang mak keudè, ya. Memang lôn kalon ramé baju mi nyan, eh. Agak maju. Nyang jak bak min bak jaroe. Nyang bak SD? Nyang hana jak sikula? Ya, ini pat gampông. Ibu dadah. Ban, dah mula di tiga dua. Pat gampông. Di pulo. Ya. Ini pat gampông. Rasa pulang. Oh. Kak, ngon soe jak keunoe? Ngon mak. Nyang teuh mak droe. Nyang teuh ya Abu Rayeuk. Oh, ya Rayeuk. Ayah na geujak? Mana? Oh, geujak ayah? Ya, Abu deh. Nyoe, lakèe meu'ah keu aneuk lôn. Jak keudè? Peubuet keudè? Jak jép kupi. Kah bèk jujur-jujur that, jipoi mak maté keuh. Ka na geujak ayah? Mak? Hana jak mak Liza? Oh, mak sakét. Ayah jaga mak. Alhamdulillah. Hai neuk. Inoe dong, inoe, inoe dong. Inoe. Inoe. Kah keulapan ni jak bui inoe? Hah? Abu Jayud, bukan ya gelung ah. Glah sa. Iqra. Alif ba. Quran. Aci dah peugah haba. Ha? Abu Tausi. Kujol kiban peunoh ni min kujol ni. Iqra kan alif ba kan Abu Tausi. Aneuk miet, ah. Ah, Liza, berat ibu kah? Ah, rayeuk. Beda rayeuk. Liza ka ibu kitab? Kitab bu? Oh, masail. Hanya masail cukup penting, kitab masail. Meunyoe hanjeuet masail, sapeue-sapeue hanjeuet. Ikah kitab bu kitab kah? Baroesa nyang peugah nyang bajuri nyang ka beureh, ha? Ha, kalon, nyang beureh jui. Bajuri beureh. Ha, kalon. Nyang talu roh dua-dua ya. Jadi bajuri ka ibu. Ya kan? Ya apa? Hancur kan. Empat na péng 50 ribèe. Nanti bagi dua kakak. Berarti meunyoe 50 ribèe dibagi dua, apa dong tepuk? Meunyoe 50 ribèe bagi dua, berapa tepuk? Memang meunyoe bak péng, jikeunoe bak rajo ureueng inong. Tanyoe ureueng agam deungon ié, ié hana meubuet. Empat. Nyoe soe mat, adék mat atau kakak mat? Tanyoe agam. Nanti bagi dua. Nanti nyang bicah abang-abang kan? Nyang bicah. Gaya ada ini. Ini rampok. Eh? Ikah na adék? Abang? Oh, sidroe sagai. Kakak na? Alhamdulillah tu. Wah, abang ni. Salim. Masya Allah. Beujeuet kan soleh. Nyoe beujeuet kan ton. Nyoe tinggal. Buka lagi. Makan lagi. Nyoe tinggal tahu buka lagi. Nyoe moe-moe mangat. Rumoh lôn lagèe jih. Salim. Insya Allah. Ya udah. Turun. Boleh dah. Nanti jawab pihak belum ada apa-apa. Karena nak kejadian ni juga lagi ada malu. Apa ni peng tu? Mak, hai, lôn peupah. Oh, 12 kurang 4 minit. Lôn baca doa 3 minit, tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad paih bak poh 12. Tatamong thôn nyoe, nyoe kan cukup hayeue thôn nyoe. Tatamong thôn 2025 deungon seulaweuet. Igop mercon itu. Pakon dikeujak tapi-tapi droe ni. Hana sehat jantung teuka. Igop mak, itamong 2025 ngon seulaweuet, ngon mercon, itamong ngon trompet, itamong ngon teut-teut bakar-bakar. Itanyoe bèk. Beuh, itanyoe tatamong deungon seulaweuet. Tamong bak Allah. Jak, lôn jaroe mak. Nyang na ie neumaju ie droe. Neupeuduek ikeue. Nyang na ie. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغ إلينا رمضان. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, teurimong geunaséh, ya Allah, ateueh nikmat Droe nyang lawét nyoe nyang Droe neubi keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, teurimong geunaséh ateueh nikmat seuhat nyang Droe neubi, ya Allah. Ya Allah, teurimong geunaséh ateueh rahmat Droe nyang Droe neubi keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, teurimong geunaséh ateueh nikmat hareuta nyang Droe neubi, ya Allah. Ya Allah, teurimong geunaséh ateueh segala macam nikmat nyang Droe neubi keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, seumoga thôn 2024 nyoe, ya Allah, beugöt keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, thôn ukeue nyoe, ya Allah, beuleubeh göt lom keu kamoe, ya Allah. Bèk sampoe neupeutamong kamoe lam nuraka Droe, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, neupeupuléh sakét ureueng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng syik kamoe, ya Allah. Neupeupuléh sakét gobnyan, ya Allah. Nyang hana sakét, ya Allah, meunyoe ka geuwoe bak Allah, neupeuluwah kubu ureueng nyan, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, malam nyoe, ya Allah, ureueng laén itot mercon, ya Allah. Ureueng laén, ya Allah, macam ipeubuet untuk menyambut thôn baru. Tapi neukalon kamoe di meunasah buloe nyoe, ya Allah. Kamoe meupeuduek dakwah, ya Allah. Kamoe meudoa keu Droe, ya Allah. Kamoe meupeugah-peugah teuntang agama, ya Allah. Ya Allah, neupeutroe rahmat u gampông nyoe, ya Allah. Neupeujeuôh bala daripada gampông nyoe, ya Allah. Ya Allah, neupeujeuet, ya Allah, keuluwarga-keuluwarga nyang na di gampông nyoe, ya Allah, meunjadi keuluwarga-keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Ya Allah, neupeujeuet aneuk-aneuk kamoe, ya Allah, aneuk nyang soleh, solehah, aneuk nyang berbakti kepada kedua ureueng syik, aneuk nyang berbakti kepada Allah, berbakti kepada Nabi, dan berbakti kepada agama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mak ngon ayah, sigohlom tameuseulaweuet, adak hana ié bak jaroe lom. Nyang na na hajat, nyang na na keuinginan, neupeugah bak Allah. Meudoa mantong, ya Allah, beureukat seulaweuet nyang tabaca beusama-sama nyoe, ya Allah. Lakée amphon desya, meunyoe ureuëng syik teungoh sakét, lakée beupuléh ureuëng syik. Meunyoe lakoe teungoh sakét, lakée beupuléh. Meunyoe aneuëk teungoh hana seuhat, lakée beuseuhat, lakée bak Allah. Soe mantong nyang tem baca doa ngon beureukat seulaweuet, insya Allah. Pasti. Nyoe teuk ilong nyang peureulée cok, cok. Cok, cok sapo. Nyoe kon seulaweuet lôn. Malam nyoe hana teututoe nyang limong doa di Allah. Kon doa lôn. Mungkin na di antara tanyoe nyang watée baca seulaweuet limong di Allah Subhanahu. Beuyakin, insya Allah jeuet ubat. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Paih poh 12 lewat 1 minét, mak. Nyoe ka itamong 2025. Tameudoa bak Allah, 2025 nyang leubeh gét, amin. Beujiôh daripada bala, amin. Beutôi daripada rahmat, amin. Beutôi ngon ibadah, amin. Beujiôh daripada maksiat kepada Allah, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sampai jumpa di syurga. Ulôn dua lakée maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai ketemu di syurga kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.